croeso i haclediad checks notes 131. What? Croeso Sioned y dwi fyny gyda Bryn. Ahoy. A Iestyn. Nano. A da ni yma i roi 2 sgwigl awr o gynnwys i chi i'ch helpu chi drwy weddill mis Chwefror sydd yn tiny. So ddedwn ni mis Mawrth. Hei! Hwn di rifin Gwyl Dewi Sant. Gwyl Dewi Sant. Random acts of Welshness hapus i chi. Dwi wedi cablwyddio ar 2 blat o macaroni cheese heno. So, mi fydd hanner cynta'r sio'n amazing. Ail hanner y sio ddo, potentially yn rhyw fath o energy crash. Mi'n peth ydy ddo, mae'r ffilm di ddim am dal yn sylw ni ac yn really ysbrydoli ni siarad llawn brwdfrydedd ag egni. Ti di gwerthu fo'n dda. Ie, wrth gwrs, da chi di tiwnio fewn i yr haclediad. Drion ohonych chi. Ydych chi yma fel gwaith cartre? Neu ydych chi actually yma i gael hwyl? Da ni wedi bod yn neud y podlediad ma ers 4 mlynedd ar 10? Bwrbath o, ie. Dwi ddim hyd yn oed eisiau meddwl faint o oriau da ni di wneud, ond da ni'n neud gwerth mis o podcast i chi bob mis fan hyn, gyda llawer iawn o gefnogaeth gan bobl sydd yn anfon ceiniogau a mwy yn ffordd ni. Diolch yn fawr i bawb sydd yn cefnogi efo'r link bach Ko-fi na. Ko-fi? Coffi? Ar wylod y disgrifiad. Mae hwn yn swnio fel bod fi'n silio'n pres. Dwi ddim. Just joio'ch hwn am ddim. Da ni yn. Hafo Miest. Miest yn goffo gweithio'n rili galed i wneud y siow yma. So, mis yma, mae gen ni variety, y gwych, y gwirion, yr god-awful. Dwi'n yn gwybod os da chi wedi gweld, fydd na pun amazing wrth gwrs fel disgrifiad title y sioe, ond da ni yn trafod tech ac yn gwachio ffilm gwael. This is what we do. A mae'r ffilm gwael mis yma, o'n i'n meddwl falle sa fo'n okay, o'n i'n meddwl sa fo'n laff, ond oedd o mor actively wael nes i actually fynd yn really flin eto o'n gwachio do. Oedd y texts yn hedfan yn ôl ymlaen yn arbennig. Yes, oedd y ti di gwachio do tan bach yn hwyrach na ni. A nes i ddeffro yn y bore i 15 text message i gyd yn mynd increasingly mwy desperate. Wrth i ni fynd yn ymlaen. Da ni'n mynd i fod yn gwachod Robin Hood brackets 2018. Yn llythrenol, mae opening speech Tim Minchin effectively yn deud, this is not your daddy's Robin Hood. Yep. Ac yn ni fel, so well gen I. But they'd forget, we could tell you facts and dates and things, but who gives a shit? A costume designer, Bryn. Let's just have Batman in medieval England. Yeah, the Dark Hood Rising. Ti'n gwybod na dyna be oedden nhw'n trio wneud? Cys mae'r sequel bait ar y diwedd na. Dyna idodd un o met fi oedd Robin Hood, The Dark Rise of the Robin. Dark Robin Rises. Ond dim dyna da ni'n neud ar y cychwyn. Mae gennym ni loads o newyddion te. Grandwch, y foment nath ni orffen recordio mis diwetha, nath y flipping Vision Pro reviews i gyd dechrau dod allan. Ac o fewn 5 munud yna rhywun wedi cael ei arestio am gyrru'r mewn car efo'r damn thing. Dwi ddim yn recordio. Be? Go iawn? No. Gwir? Ti eisiau ni cario ymlaen i recordio? O, wrth gwrs. Ti eisiau ni cario ymlaen i recordio? Ie. A we? Dwi yma wan. So dwi'n mwyn gwybod os ydych chi wedi sylwedd i Estyn really dawel am cychwyn. Wyt ti wedi recordio o gwbl, yes? Na, dwi yma wan. Na, wyt ti wedi recordio o gwbl cynt? Na. O, come on, da ni falle... Rhaid i ni haid i cychwyn, iki. Gynnu cychwyn. Fydd na well. O'n i'n teimlo'n hot iawn. Na, rhaid dybio fo fewn. Dwi'n cofio beth i si. Peek behind the curtain, AI generated, yes. Just to type of in a prompt. What would Iestyn Lloyd say in a situation like this? Yeah. Seriously? Go on. Yeah. And I just type your geiriau fewn a say words. Yes. Wel, dwi'n gobeithio bod pawb wedi cael profiad arbennig o AI Est fanna. Yes, rhaid i definitely roed effect ar llais ti, a wedyn fyddwn ni'n esbonio fan hyn. But yes, Drian, tra bod o'n edrych ar ôl recordio pawb arall,
fel heb roed i oxygen mask i hynna'n arno. Ti fod i'n ei oxygen mask dy hun cyn helpu pobl eraill. Oedd o'n edrych ar y sexy stewardesses yn lle gwrando ar be o'n nhw'n deud. That is true. So, croeso nôl i'r show, Iest. Mae'n really great i gael ti yma. Oedd Iest yn ffain, ond dwi'n licio real humans, da. Mae eisiau cael... Humans, artisanal chat. Messy, unprompted chat. Mae gennym ni news. Wrth gwrs mae rhaid i gael Iest yn efo, cos basically mae'r news i gyd yn Apple stuff. Ond ar ôl pwysigrwydd adar mwyaf pwysig y sio. Dwi di anghofio sut ti siarad. Come on guys, we can do this. Fyddwn ni siarad am stuff Apple. AI Sionet? AI Sionet yn y roi yma. Mae fel spaghetti eating Will Smith o flwyddyn yn ôl ar hyn o bryd. Ti'n gwybod be nes i wahanol i'r arfer? Be? Dwi heb di agor y botal eto. Dyna the mistake. Cychwyn y sioe yn sobor. Never start sober. Dwi newydd gael y chat ma fo Bryn off mic ynglyn â. Mi fydd o'n gyd yn dod yn glir cyn bo hir ar pan dwi'n deud i be dwi'n yfed. Ond da ni just fel, god, dwi'n mynd cofio os dwi di neud y sioe yn sobor o blaen. Question mark. Ydy hwn yn healthy coping mechanism? Ac yn Bryn flat out dweud, na, dwi ddim yn meddwl bod hwn yn healthy coping mechanism. Na fo. So, mae Estyn wedi cymryd y limitless drug na oedd Bradley Cooper yn cymryd. Sef glas lyflu o wyn coch. I can see all the screens. All the colours. All the rainbow. Yes, beth ydy'r magic drops na o ti'n yfed ar hyn o bryd? Fi yn yfed Villa Maria New Zealand Pinot Noir. So, that one. A mae hwn yn deud, Villa Maria Private Bin Pinot Noir leaps from the glass with vivid flavours of red cherries and raspberries with a dusting of smooth spice. Ooh. It leaps from the glass. Leaps from the glass. Mae hwnna'n glitch yn y pan mae'n iawn no, cyn pwys o'r Yeah, exactly. Yes, it leaps through the microphone into your ears, pouring like liquid cherries. Yep. Lovely. Bryn, dwi'n gweld yr un peth draw fan'na. Wel, gyda i... be dwi'n licio di, mae'n just Bordeaux. Mae just yn deud Bordeaux. Bordeaux Merlot. Ydy hwnna'n dau type gwahanol o wyn? Neu ydy o'n Merlot sy'n dod o Bordeaux? Dwi'n meddwl na Merlot... Merlot Hang on. Ail gychwyn. Haid i ni ail gychwyn yr AI. Na, dwi'n meddwl na Merlot sydd cael ei alw'n o Bordeaux. Pwy awyr? Pwy sy'n ffocin wybod? So, Bordeaux Merlot o Bordeaux. Jesus Christ. Be sy'n dymlaen? Seriously, yn y dyfodol bod yn fel, yr AI is cynnar. Fucking shit. The AI brain is rubbish. Style is soft and rounded. The taste of plums and red cherries. Smooth and easy drinking. So yeah, dwi'n sicr yn smooth ac yn easy. Rounded, smooth and easy. Smooth and easy drinking. Ac yn blasu fel cherries. I love it. Okay. A of course, o Bordeaux. O Bordeaux. Miwliw from Bywdiw. So dwi, a ni'n chatio hefo Bryn, Kent, fi'n dod rawn i fi wan. Dwi wedi bod yn stryglo yn blwyddyn rwan, dwi wedi bod yn stryglo hefo dermatitis ar fy chops. Mae'n fel skin condition sydd yn ddim yn ddifrifol, a rhan fwy'r amser dydy GPs fel, wel, ddim rili'n gallu neud i fyd amdano fo. Ti just bach extra spotty, really. Ond mae'n fi di dechrau mynd bach out of control. Mae di mynd o fel extra spotty i fel crusty. So ni'n fel, okay. So, dwi wedi cael lyflu Ellie i roi arno fo, bach o ryw industrial strength antibiotic nonsense i roi arno fo. Ond dwi hefyd wedi trio ers cwbl o wythnosau
i torri allan refined sugar ag alcohol nawr te. Wel, os ti'n torri allan y ddau yn nhw, sut ti'n gwybod pa un, dio? Right. Nath Science Bryn deu hynna. Okay. Dwi yn torri'r ddau allan a reintroduce nhw ar adegau gwahanol. Alright. Alright. This is the scientific method. Just in video. Yeah. Scientific method. Mae fel elimination diets na. Yeah. Kill everything. Yeah. Eat carrots. Yeah. So, ond yn anffodus, dwi'n credu bod wedi gwneud lot o wahaniaeth. Mae gwyneb fi dal bach yn cychysdi. Ac, y prif beth ydi, maen nhw'n deud, peidiwch a rhoi dim byd really ar eich gwyneb a peidiwch a gwisgo colir, sydd yn anffodus yn dawna, cys dwi'n super lwcus, dwi'n, i'r byd, dwi'n presentio fel an average person, mae'n gret, ond gennau real bloody issues. Mae gwyneb fi'n really goch, mae croen gwyneb fi bach yn gamony, i fod yn hollol honest. So mae colir a fi wedi bod yn big mates ers i fi darganfod y number 7 green tinted stwff ma, ac y mam fel teiri bod fi'n edrych fel teeny tiny goth am fel good 10 mlynedd o teenage fi. Oes na actual green tint yn efo? Ie, oes. So be mae'n neud ydy, mae o fel, mae'n reverse, herwydd complementary killer thing. Ie, so mae'n torri allan. Ond wrth gwrs, oedd yr rhai cynnar y 90au just yn ei ti edrych yn wyrdd. Oedd o just yn ei ti, oedd it's not great. Ond dyna sut dwi wedi bod yn byw bywyd fi, a green tint, a stuff fel na, a maen nhw'n dweud, just peidiwch iwsio nhw. So mae hwnna'n tough going, so si, right, dim alcohol, a dim refined sugar. Mae refined sugar wedi bod yn eitha hawdd i gadw off, chys dwi'n really licio dates, a cymwch y dates out of my cold dead hands, guys. Ie, dwi'n chi reid dates mo smoothies, os da chi'n licio smoothies yn felys. Mae dates ma'n fwy. Ond wedyn, nes i fynd i'r gwaith. So mae hwn di bod just ta 2 wsos wan. Nes i'r gwaith, a nes i, diwn ei 3 biscuit. Bloody hell. Oedd o'n real shock. Ond dim just melys fel weird. Artificial. Oedd o'n just kind of chocolate digestives. Chocolate digestives is standard. Oedd o'n just fel, di hwn ddim yn nice. Fel, hyd yn oed just chocolate digestive. O'n i fel, di hwn ddim yn chocolate nice. A di hwn ddim yn biscuit nice. Anyway, mae hwn i gyd just yn the Sioned monologues ar hyn o bryd. Be ti angen felly ydy ymuno efo Zoe de, a fod nhw yn gallu gweithio fo i gyd allan i chdi. Sortio gwyneb fi allan a heifu fi ar yr un pryd. So be dwi'n neud ar hyn o bryd ydy, dwi'n defnyddio'r haglediad i ail-introduce. Foral of the story is, mae gwyneb fi dal yn mingin a pussy, so dwi'n gwybod os ydi cael gwared o stuff mae'n dyn i gwaniaeth. So, da ni nôl ar treat drinks, boys. Sbiwch ar y bad boy yma. Wow. That's right. Dwi'n meddwl gair o hwnna. Mae Sioned wedi treatio ei hynna ni actual bottle o sake. What? It's actual sake, guys. Dwi ddim quite di gorffen y bottle o fel... Dim y fermented spit na nes ti dior ni. Dim y fermented spit. Mae'n troi allan na ddim actual sake di siwt rhyw bali stuff di hwnna ar ôl fi Google fo 3 gwaith ar ôl bod yn yfed ars mis blwyddyn. Ond mae hwn yn sake Nanbu Bijin. Wyt ti'n gwybod mae'r gair Bijin actually yn golygu beautiful person. Mae'n real Bijin. Okay. Mae hwn yn produce o Japan. Sake. Can you imagine sake yn neud bach o ASMR fan hyn? Oedd hwnna di dod trwy at y bed? Yes, just dybio fewn, nice whiskey pouring sounds. So, Campai Boys, dwi'n ail gyflwyno hwn. Dwi'n siŵr o rannu spotty journeys fi wrth i ni fynd ymlaen, ond o'n i ddim ffansi wneud yr haglediad yn sobor. Sorry randawyr. Anyway, fel smooth sake ma, a ni'n smoothly symud ymlaen i'r newyddion. Mae yna loads ono fo, yn anwedig fel mae Yes wedi rhoi ardal gyfan yn y notes o'r enw y goeden o falau. So, y graffeg ar top notes haglediad 131 ydy just llun o Aberystwyth's finest Taron Egerton. Nes ni ddim deud na Taron Egerton yn hwn. Mae o'n goffod mynd trwy'r ffilm ma'n deud
I'm a proud Englishman lot. Be ni, bydd yn ffynnu fi oedd pan oedd yn trio deud enw cymeriad cymeriad Jamie Foxx. Oedd o'n actually swnio bod oedd o just yn siarad Cymraeg. Oedd o'n actually swnio oedd o'n siarad Cymraeg, oedd o'n acen Cymraeg dod allan, oedd o'n eitha ffynnu. Oedd o'n ysyn joio beth na. Ond ymlaen â ni, newyddion. So, Iest, unwaith eto, mae Iest yn coleitio rhain o'r reportio amazing a rhannu mae o'n neud draw ar Mastodon, clediad, joiniwch ni, tŵt.cymru, tŵt.wales. Ie. Ydy .cymru neu .wales yn ei gwaniad? Oes na? Na, just tŵt.wales ydy enw. Gwybod os ydy prynu'r ddau. Mwahaha. So, y newyddion ydy, so NHS Cymru, NHS in Wales bets big on Microsoft with 450 million contract. Dwi di darllen drwy hwnna, mae just yn ddangos bod nhw just ydy talu am Azure services. Oes na unrhyw beth mwy cymleth yn hwnna? Bod nhw just yn dibynnu ar cloud services. Debygol bod Microsoft yn hytrach na'r Amazon. Debygol bod AI yn fod yn rhannol ond efo hefyd achos mae Microsoft yn trio cael ei pres yn ôl ar buddsoddiad yn ChatGPT trwy ychwanegu AI i bob dim. Spot that cancer. Ti'n bod be? Yr unig bethau positif dwi'n clywed amdan stuff fel na di fel, Ie, mae'n sbon gallu pick-up peth allan a wedyn cael rwy'n proffesiynol edrych yn fel, ie. Mae fel cyfieithu a proofreadio. Ie, mae'n gyd yn dibynnu faint ffordd dda bod wedi actually cael ei treinio bod actually nid, a bod ni ddim o'r edrych yn... Horizonio fo. Wel, ie. So, mae'n lyfr o'n i di darllen calling bullshit neu rhywbeth oedd o sôn amdan oedd wedi trio creu o'r ysbyty wedi trio creu vision diagnostic program i trio spotio pobl yn ei wneud efo pneumonia neu rhywbeth arall ar yr ysgyfaint a so beth nhw'n gwneud oedd bwydo'r x-rays i mewn a wedyn yn trio gweithio allan pwy sydd efo hyn ac oedd y thing yn gweithio gret tan iddyn nhw fynd efo ysbyty arall a nath nhw darganfod bod un o'r criteria oedd y model di dewis i identifio pobl oedd efo un cydrimodd ar pneumonia neu bynnag oedd y ffaith oedd yr x-ray de portable arno fo ac oedd yr ysbyty arall ddim yn rhaid portable ar yr x-rays so oedd ddim yn gwybod be oedd ddim byd o'n nhw so mae'r rhaid bod gennau deimlad bod fi di darllen hwn achos basically oedd y portable yn ffigur allan achos oedd nhw'n mynd ar x-rays fewn i yr intensive care unit neu beth yn doedden nhw so unrhyw un oedd yn yr intensive care unit yn cael y portable na so fel mae Iestyd mae'n gweithio'n gret os ti fo'r person os mae'r data yn dda a mae'n gen ti rhywun yn gwachio drosto fo ond peth ydy mae'r things mae'n dal yn neud mistakes ti'n endio fyny hefo ti'n bod da ni di siarad am hyn o blaen ar y rhaglen ynglyn â sentencing software a beth yn America yn just automatically wel, yn hanesyddol mae bobl D yn cael lot hirach sentences so dylech chi roi sentences hirach i bobl D end of so mae gyd yn mynd yn ôl i y training data mae'r training data yn inherently hiliol wel dim necessarily inherently hiliol achos bod bobl yn mae'na biases yn y data sydd da ni'n roedrwydd yn dallt i god da neu bod ni heb di really neu bod ni'n dallt y problem digon da so da ni'n gwneud assumptions ar be mae'r data'n deud er mwyn trio solfio'r problem neu da ni ddim yn dallt y data digon da i gallu identify lle mae'r biases i tynnu hynna allan neu da ni ddim yn gwybod digon amdan be da ni'n trio ffixio da ni'n meddwl na yr AI ydy'r ateb i'r problem heb o'r edrydd ffigur allan ydy hwnna ydy'r ateb i'r problem dyna gen ni'r fatha'r y bias na tuag at rhywbeth newydd ac y technoleg newydd yn ytrach na trio dall be ydy'r actual problem ac bildio'r ateb i'r problem yn ytrach na just cymeryd yr technoleg yn ystod gwasgu hwnna mewn a neith hwnna neud bob dim yn magic Bryn dwi di meddwl siarad amdan hwn ar y siow a mae o'n gwestiwn i super producer Iest
oes yna ffordd i ni gael soundboard lle dwi just yn dropio fewn Jeff Goldblum. Should trio fo wan, yes? Yeah, but your scientists were so preoccupied with whether or not they could, they didn't stop to think if they should. Okay, na fo. Done. I mean, y peth ydy, mae bob dim really dod yn ôl i hynna. Goldblum's Law Goldblum's Law. Chos mae'n swnio'n stupid. Mae'n peth ydy, mae lot yn nhw'n... Mae Microsoft i buddsoddi biliynau o doleri mewn i trio datblygu'r thing ma. A maen nhw'n eisiau mynd i gael rhywbeth o'r pres na nôl, so maen nhw'n eisiau mynd i taflod y thing ma teg at bob dim a disgwyl i rywun clyfar ffigur allan sut i actually iwsio fo yn y cyd-destun yna. A peth ydy, os ti'n rili'n dallt, di'r cyfrifiadur dim o reitrwydd yn dim cyfrifiadur ydy atab i bob un problem. So, Dwi'n trio torri coedan efo hyn yn gweithio dde. Na, di'n union, hyn union. Ti'n just i cael laptop a just mynd cwtshwch, cwtshwch. A nes i trio dynyddio un i sylfio bod fi stopio fi cael y glyb ar y ffordd adra o'r swyddfa a oedd y dau ddim i hynna. Mae'n gweithio up to a point. O'n i'n mynd deploy umbrella ac oedd o just... Ti'n gwybod beth? Just... Mae di fod yn... Da ni di wneud y show mae'r mor hir. Okay, a di hwn mond like... news 1 of a possible 10 a mae rhan fwy yn nhw yn like AI-ish mae yn increasingly newedig post-pandemic mae pandemic ydi sort of hitio the kind of low level anxiety pawb di cicio fo fyny notch mae just delio hefo bod terminally online oherwydd like natur y gwaith dwi'n neud a kind of diddordeb fi a stuff a just trio efo limited human brain un person trio am gyffred like yr holl cyfleon peryglon terror ofyn newyddeb yma o the incoming AI onslaught bob hyn a hyn dwi yn ffricio dwi'n cedi falle bob wysos yma yn un ohonyn nhw heddiw specifically just yn ffricio allan just yn trio mae brain ti isio trio am gyffred stuff mae brains humans wedi esblygu i ddeall i trio deall pethau dyna sut da ni di cyrraedd lle da ni di cyrraedd Wel ti'n gweld un o'r pethau sydd yn waith i ni dynnu hwn mewn i'r sgwrs yma di'r meddalwedd na efo creu fideos so oedd hwnna wedi ffricio fi allan yes, be di enw'r YouTuber eto? MKBHD Marcus Brownlee wedi gweld fi gael, achos ti di rhannu cwpl o fideos o fo'n do mae wedi gen fo un rwan o'r enw AI generated videos just changed forever yn cymharu rhyddhau Sora hefo be di enw fo Will Smith eating spaghetti adeg yma llynedd sydd dal rhwngtho hwnna ar bit yn Dungeons and Dragons Honor Amongst Thieves lle mae Gwynab Chris Pine yn toddi da chi gwachio hwnna? Ti'n meddwl mae Gwynab Chris Pine yn toddi? Ti ddim lle mae Gwynab Chris Pine mae o'n glitcho mae o'n canu mae'n barddoni a wedyn mae'n just yn like freaky allan a dyna'r vibe o Will Smith eating spaghetti o adeg yma 2023 a ffaith bod Sora wedi dod ymlaen mor gyflym obviously rhan o fy freak out Bryn oedd y tîm mynd i wneud sylw na, yn i just mae gyd yn tanseilio pethau eitha fundamental ar sut da ni'n ymwneud ar byd a rei o'r pethau da ni'n dibynnu ar i really gallu ymwneud ar byd so'r syniad ma wel hwnna ti trystio os ti'n gweld llun hwnna ti trystio'r llun achos mae o di mae'r syniad o sut ti'n i ffigo hwnna fyny yn mae o'n cost yr ryd wedyn ti'n mynd fideos fyna ti'n ffeicio fideo chys da ni'n gweld y person y fanna mae'r person yna a
just yn galw mewn o fatha'r stwff existential na, sut ti'n actually yn ymwneud. So ni'n Waterstones ddoe, ac o'na, nes i orau fe chi, dwi'n eitha sicr, arwydd y Waterstones, bwr arwydd arno fo, ac oedd o'n deud, books we pretend we've read, a just pentwr o lyfrau fatha pwysig Tolstoi a balli, ie. A'r sub-caption dan fo oedd fatha books we carry around to impress our tube crush, but will remain in our bags unread for a year. Complete the look with a coffee and a Waterstones tote bag. Ac oedd gret o laff, a nes i tynnu llun o'n efo rhan efo meti fi. A un o'r peth cwestiynau gyntaf nath yn ôl, mae'n pwyntyd, it's funny if it's real. A fi dweud, is i lythrenol tynnu hwnna yn hun. Mae'n rhaid i ti ddangos dy law yn efo. Classic thumbs up yn y llun. Os mae'na 7 bus ar AI, diolch yn rhaid. Ond na, mae'n just, eto mae'r stwff ffug wedi bod o gwmpas, mae'r bobl wedi bod yn neud tricks a bach, ond mae'r barrier o neud o, a hefyd wedyn mae gen ti'r syniad o'r cynnwys mynd ar YouTube neu ar TikTok a mae'na 20 million of views wedi digwydd efo mewn oria, a beth o'r lies halfway around the world while the truth basically getting its shoes on fath o beth. Sut wyt ti fel person yn gallu mynd o gwmpas y byd pam dwi ti really methu trystio'r stwff sy'n... Dwi'n meddwl jyst yn mynd i wneud pawb yn fwy skeptical o bob dim. So ni'n licio meddwl bydda fo, yes, ond ti'n meddwl am boomers a gen alphas? Mae'r boomers yn cael ei diwpio gan bots ar Facebook sydd wedi creu... Daily Mail. Fucking Daily. Just yn y babur newydd. Ti'n gwybod be? Mae hynna'n good point, yes, dy Bryn. Mae'r Daily Mail di bod yn neud y shit ma ers y 1930s. I mean... Mae'r fakes a'r panics wedi bod yn mynd o gwmpas. Da ni'n byw yn, basically, yr digital humongous renaissance, right? Mae'r printing press di dod. Rwan. Beth ni am fod mor woke. I mean, check ni allan. Yes, da ni eisiau dod at y ti am Sora fel artist gweledol. Mae Sora yn ffricio fi allan am gymaint o resymau, ond fel i ti, allai ddechmygu bod na pethau ti'n meddwl, bys o hwn yn briliant i ddefnyddio. Mae'n lot o ddefnydd i fi yn hwn. Bob un fideo dwi wedi gwylio ar ei gwefan nhw, fedra i weld glitch yn rwla yn efo. Lle mae di rhywbeth ddim cweit yn leinio fyny yn rhywbeth yn wrong. Ond mae o... God, dwi'n lyfio hynna. 99% o'r ffordd yna. Ac i Marquez dangos fel fyma oedden ni efo Will Smith yn bita spaghetti mewn ffordd doniol blwyddyn yn ôl i fynd i berson yn cerdded trwy Tokyo yn edrych 99% yn realistig, yn anhygol i feddwl. Ond fydd na dal cwestiynau yn dod allan o'n efo lle maen nhw wedi cael y footage i treinio hwn. Dyn nhw wedi mynd allan a wedi ffilmio stwff i hynna'n... Hwna di... Dwi'n eitha siwr bod nhw yn cwrt ar y funud yn America. Pwy sy'n tu ôl i Sora eto? OpenAI. Ond unwaith fydd Adobe yn dal i fyny fo a cwmni eraill, fatha ma nhw yn barod efo ffordd maen nhw'n creu lluniau a llenwi fewn pethau'n Photoshop ar y funud lle ti'n gallu highlightio ymbarel ar y traeth a dweud dwi eisiau hwn fod yn byn afal yn lle ymbarel a mae'n edrych efo'r lighting cywir a bob dim yn efo'n edrych yn realistig o fewn cyd-destun y llun fel. Ie, so fe droedd ddechmygu o fewn After Effects mi fydd efo car glas dweud yn mynd ar draws y lôn, camera yn handheld, a fod ti'n gallu tracio'r car yna, a wedyn dweud, dwi'n eisiau hwnna, dwi'n eisiau motorbike mynd ar draws y shot, a mi'n eithaf neud o. Ac efo rhywbeth mecanyddol fel na, mae'n ffordd o...
fysa fo'n gallu fod yn eitha realistig. Yn wedi os ti'n mynd trwy'r shot yn gyfrym, mae'n emotion blur hynny fo. Fi di methu deud. So efo pethau fel na, ar y funud, ti'n gallu gwneud rhai pethau arno fo, ond ti'n gorfod mynd allan i Photoshop i greu'r ffram, a wedyn, wrth gwrs, mae hwnna'n mynd i fod yn static. Ond i gael rhywbeth sy'n symud a ti'n gallu repleisio fo, yn arbennig o dda i gwaith da ni'n neud. Ac yn neud pethau i'r budget isel da ni'n gweithio arno fo yn edrych fwy proffesiynol yn y ffordd da ni'n gallu trwsio shots a felly. So dwi wrth y modd efo hwn, ond peidio gymryd o'n ganiataol. Mae mor anodd i beidio bod yn Luddite amdano fel achos un o'r pethau eraill ydy wrth gwrs faint o ymwybyddiaeth o Gymraeg oedd y pethau. Does am sain yn y rhain, does am ti'n teimlo fel pan fydd rhain yn gallu generatio fel ffilms cyfan yn y Gymraeg na lle fyddai'n interested cos wedyn allai gael fy Mabinogi ond yn style Lord of the Rings fi efo digon o processing power na i dalu am hwnna. The sci-fi Cymraeg. Big budget sci-fi Cymraeg fi. Mae sci-fi Cymraeg yn bodoli wrth gwrs gyda Utopia ac wrth gwrs oedd Elon Musk literally wedi rhoi chips fewn i brains bobl mis yma. Don't worry, we'll get to it. Wel, un o'r peth ar ochr fi oedd yr stwff AI y creu cynnwys. Da ni gweld codiad mewn impersonation frauds lle so un o'r ffyrdd un o'r pethau un o'r type o attack ydy mae'n cael yn CEO fraud so lle mae'r boss yn e-bostio rhywun i slawr yn y cwmni a dweud mae eisiau chdi yrru 100,000 dwi'n gano rhyw deal arbennig dwi'n myth cael gafel ar neb mae'n rhaid i chdi yrru 100,000 o pres y cwmni i'r cyfeiriad yma chop fath o beth so mae hwnna di bodoli ers oesodd ond be sydd bod yn codi wan ydy mae efo mwy pobl ar social media YouTube a falle mae'n bosib mynd a cael snippets o lleisia pobl ma hyn oedd y pobl sy'n mor eidrwydd yn mor gyhoeddus hynna so bod y weld o bobl yn creu models eitha convincing o lleisia CEOs pobl sydd ddim yn fyw a pobl sydd ddim yn fyw o ia o'n un stori dda ti'n lincio i sydd yn hynod o'r bach yn creepio ni fel ail greu lleisia plant sydd i marw mewn school shootings yn America a ti'n so ia dwi'n gweld bod o'n rhywbeth sy'n gallu eich bod dod o bach o gysur i'r teuluodd bod nhw'n gallu clywed lleisia yr pobl mae unwaith eto ar plant maen nhw wedi golli ond eto hefyd mae'n amharu ar y ffordd mae pobl yn delio efo'i bywydau nhw so mae gen ti codiad yn yr syniad ma o virtual girlfriends fath o beth lle mae gen ti pobl sydd yn methu ymwneud efo'r byd go iawn a maen nhw'n just yn really cael cloi mewn i'r screens ma ac yn siarad ar pobl sy'n redag yr meddalwedd ma a ti'n ychwanegu efo'r sefyllfa o'r pobl ma sydd wedi colli plant byna griff bod y plant ma wedi colli bod nhw'n teimlo eiogrwydd bod nhw wedi methu edrych ar ôl ag amddiffyn i plant nhw a ti'n gallu mae'na andros o temptation y fanna i abusio'r trust na ag abusio'r ti'n gwybod yn llythrenol yn y ffilm Steven Spielberg yr AI yr ffilm oedd Kubrick eisiau neud a literally AI di enw fo lle mae'r ethics o cwmpo mewn cariad ac tributio emosiynau dynol i constructed intelligence mae'n dor calonus achos mae humans yn empathy machines
A dyna di beth da ni isio. Da ni isio teimlo stwff ma fel superpower ni. O fel creu cymuned, bildio'r hwnna, helpu'n gilydd allan a codi'r whole blinking homo sapiens ma i'r entrychion. Ond, hefyd, mae pobl yn scumbags. Humans, de? Humans yn scumbags. So, o'na rhywun yn ei darllen, oedd yn sôn amdan, o'na ddynas arbenigwr ar diogelwch cyfrifiadurol o Prifysgol Oxford, dwi'n meddwl. Yn siarad yn Sir Cyffredin ddoe yn sôn amdan y syniad yma o bobl enwog yn cael smart devices yn y tu a dweud bod o'n codi security risks i'r pobl yma godolyn nhw ddim really cael y dyfeisiad yma a oedd nhw o'na gysylltiedig efo hwnna o bobl yn sôn am y ffaith bod Amazon yn dweud, mae'n gyfleis i chi ond oedd nhw'n sôn o'n i ganol chwarae fy mhlant a mae'r thing yn popio fyny efo notification i roed hysbyseb i fi yn ganol just torri a draws beth yn ei wneud a roed hysbyseb a so ti roed pŵar a grimod i'r pobl ma a mae'r profit motive tu ôl i beth maen nhw'n trio wneud ti roed data, ti roed mwy o bersonoliaeth a ti roi mwy o a ti'n attach mwy o emotion i'r peth ti'n creu sefyllfa lle mi wyt ti'n mynd i gallu cael dy manipulatio i ryw radda a mae hynny just yn mynd i creu sefyllfa gwael yn ei gyd no Jen, way to bring the show down. Na. Good vibes only. Wel na, chys... Ond hyn hefyd yn set up i'r counter. Yr syniad ydy mynd a actually siarad o pobl ac actually cael sgwrs ac actually cael profiadau IRL. Dyna dwi'n weld efo'r video AI thing ma. Lle ma... Ti'n gweld, mae dros YouTube a TikTok a bob man, lle mae ffilm photography di cael masif o reprival yn y blynyddoedd dwytha oherwydd pobl eisiau slow photography yn ytrach na fast photography. Flip phones yn dod yn ôl. Hey. Yeah, never went away, baby. A dwi'n gwybod, efo'r video AI mae'n mynd i yrru rei pobl i ffilmio, dwi'n meddwl, stwff. Yr un peth efo'r CG backlash ma oedd yn mynd ymlaen yn y flwyddyn dwytha. Lle, os di pobl ddim yn sylwi fod yna, dyn nhw'n meindio fo. Ond unwaith maen nhw'n sylwi nhw, fatha Doctor Strange and the Multiverse of Madness. Maen nhw'n mynd, no, that's too much, no, man. So... Os ti'n defnyddio pethau mymryn bach... Wel, defnyddio nhw am be maen nhw fod i, really, defnyddio nhw yn yr amser cywir ac yn y lle cywir ac i'r pwrpas cywir. Yeah. Ond eich ni thyn ddod allan ar fact-checkers mwy aml, fatha ti'n dweud efo'r celwydd yn mynd rownd y byd cyn i gwir gallu reid i sgidio ymlaen, ond felly fydd na fwy o bobl yn neud fact-checking heblaw amdan y pobl sydd isio coelio sydd bin mewn stwff i hwn a rhannu fo, oh my god, dwi'n coelio fo Tom Cruise wedi actually marw wrth neidio off yr adeilad ma a dydio ddim i ryw raddau, ti'n gobeithio fydd hwn yn dod â rhyw dwi'n yn gwybod falle, ti'n meddwl, thing ydi mae trust wedi eredig yn mynd mewn quotes mainstream media dwi ddim yn mynd i fynd lawr yr whole twll yna. Mae'n iawn i gwestiynu hynny, beth yw'r trust yn nhw. Bod mae trust issues yn fanna. Ti angen rhywun ti'n gallu trustio. Channel 4 News di ar hyn o bryd, who knows? Pwy fydd o. Ond un o'n i just eisiau bachu, so yr stori mwyaf diweddar, da ni'n recordio ar ail ar hugain o Chwefror, stori dwi di bod yn dilyn am cwpl o ddyddiau, ond mi ôl trusty Reddit, dwi'n gwybod, cornel dywyll yr internet, yn curate fo'n iawn, yma'n okay. Mae'n sôn am y bins yn Grangetown fan hyn, mae'r chats yn wyllt on the old
/Cardiff. Ond, mae Gemini, AI generated images yn Gemini, maen nhw wedi bod yn postio loads dros yr cwbl dyddiau diwetha o oedd Google yn amlwg wedi mynd rei da ni'n gwybod bod AI data, bod y data'n biased, a basically mae'n deitha ti generatio'ch llun o rwy'n tlawd, a mae'n generatio bobl lliw rhan fwy'r amser, bobl o liw, generatio'ch llun o rwy'n yn cywio i bigo fyny dôl nhw, same again. So oedden nhw wedi flipio fo ochr arall, so oedden nhw wedi pwyso'r bias tuag at creu diverse images, be bynnag oedd y prompt. Right. So, bys nhw'n deud, please show a picture of an affluent couple in 1820s Germany, a bys nhw'n cyplau hyfryd, diverse, beautiful ma, ond oedden wedyn sy'r prompter yn deud, I don't think that's what a couple in an affluent couple in it generally looked like. A wedyn mae'n backtrackio mynd, na, here we are, here's some more photos. A bys nhw dal yn diverse, so oedd y bobl yn goffa dweud, can you do a picture of a white couple in 1800 Germany? A wedyn maen nhw fel, yes, that's fine. Ond o'r rhai prompts, unwaith o ti'n deud, I'd like, can you just show us a white person doing so and so, ac oedd o fel, unfortunately, I'm not going to be able to show you that. Because you're a racist. Na fideo. So oedden nhw just, so un o'r mae bloody Guardian fi di sainio fi allan man. Fy'n deud bod fi'n cael darllen o. Anyway, it's basically un o'r ex-Google employees ydi bod yn mynd, it's basically really difficult to get Gemini to admit that white people exist at the moment. Gwyn nhw fel, dwi'n credu bod hynna'n helpu y ffordd ydych chi'n meddwl mae hynna'n helpu. Oedden nhw, yr un weithio gen nhw, like, can you show me a picture of a Nazi soldier in 1943? Ac oedden nhw'n models Asian women hyfryd ma. Ac oedden nhw fel, o'n i fel, oh my god. So maen nhw wedi stopio. Google pauses AI generated images of people after ethnicity criticism. So, ti'n deall, ond eto, ti'n deall, oedden nhw fel, mae gennym ni broblem amrywiaeth yn ein data ni, ond hytrach na fel, gen i examinio'r data, gen i fynd yn ddyfnach efo hwn, cydnabod bod na broblem, a mynd ato, nathon nhw just mynd, nhw'n ni just pwysio fo ffordd arall. That'll look great for us. Eto, mae hynny'n mynd yn o'i ben i ddweud yn cychwyn dim yn dallt be ydy'r problem, a dim yn dallt sut i drio datrys y problem. Because un o'r prif bethau mae lot o ymgyrchwyr gwrthiliaeth ydi wneud ydi. Ti'n clywed bobl yn deud fel, I don't see colour, I just see the person. A mae hwnna'n completely negatio bywyd a profiad a hunaniaeth y person o dy flaen di. Just mynd, man, jam bwys lle ti'n dod o, jam bwys pa lew ti, man. Lle di fod yn unrhyw'n. Kind of fel, mae achos dyna di bywyd fi, a dyna di cefndir fi, a dyna profiadau fi. So llyfr di bod straffaglu traffic amser i orffan o, ond stwff anti-fragile mae sôn amdan y syniad ma o naive interventionism a'r syniad bod yr pobl maen nhw mor glyfar dyn nhw'n rili'n dallt faint mor ddim yn glyfar maen nhw a maen nhw'n meddwl chys maen nhw'n glyfar mewn un aspect eitha penodol, mae hynny'n neud nhw'n glyfar bob dim lle mae lot o'r ymchwil yn dangos actually mae lot o'r gwybodaeth yn tueddu bod yn specific i un domain a mae'n anodd dros ben i mapio hwnna i domain gwahanol ond maen nhw wedi arfer hefo cymdeithas yn camol nhw am fod mor glyfar so dydyn nhw ddim yn nhw i amau hun so dweud fatha mae pobl yn meddwl bod pobl sy'n chwarae chess byth y beinydd yn brilliant strategic thinkers a ti'n well actually nadi dydyn nhw ddim lot o'r amser maen nhw just yn dda iawn yn chwarae chess so dyn nhw ddim yn tactical geniuses ti'n rhywun nhw mewn battlefield a ti'n deud iddyn nhw alright sut da ni'n mynd i cymeryd yr fecyn all na draw fyncw mae'n mynd i fatha so ma ar y diagonals so dyna so dwi'n syni fi bod nhw wedi cael y traffath ma chys dyn nhw'n mynd all be di'r problem maen nhw'n trafficsio
Dwi'n meddwl fyddai byth cweit digon clyfar i ddioddau am hynna, but hey ho, ti beth yn gwybod. Wel, peth ydy, da ni gwybod, I mean, moto'r sioe ma di heb barn, heb ymchwil na gwybodaeth. So o'n i'n cofio fi, o'n i'n edrych ar y ffocin troffi nes i gael neud, jyst i atgoffa i biodd y ffocin moto. A gaethon ni e-post hynod o lyflu wsos yma gan Ross yn dweud siarad trwy'n hetia. Dweud, ia, dyna da ni'n neud, da ni'n siarad trwy'n hetia. Da ni'n dallt y ffaith da ni'n gwybod pob dim. Da ni'n i ryw radda yn byw yn y ffaith da ni ddim yn dallt digon. Chos da ni wedyn yn... Oh, fucking hell, beth da ni'n cymeryd... Mae hwnna'n cael... Da ni'n cymeryd hwnna mewn coloni. Da ni'n byw wrth y syniad yna. Da ni'n gwybod digon. So da ni'n mynd allan, da ni'n gofyn cwestiynau. Da ni'n siarad a sgwrsio ac yn trin a trafod. A hynny di sy'n ti yn datblygu. Mae cydnabod hynna yn really anodd. Especially os wyt ti fel... Yn cofio yn tyfu fyny fel... O'n i'n real nerd ac o'n i'n actually eitha licio neu gwaith ysgol secretly ac o'n i'n eitha licio o'n i'n ffindio aroliadau'n her what an absolute dweeb i siarad o dda mwyn aroliadau pam dwi'n ffrindio fo chi ond wedyn o ti'n cyrraedd the classic thing o ti'n cyrraedd byd go iawn a dydy'n golygu dim byd yn y byd go iawn dydy'r skills na ddim yn transferable sorry a mae just mae di cymryd gymaint o flynyddoedd i fi byw yn yr not knowing a mae hwnna'n real mae hwnna'n thing myfyrio mae'n thing gorbryder ti just yn gorau byw yn yr anwybodaeth heb ymchwil na gwybodaeth cario moyn gofyn cwestiynau o'n i siarad yn chwilfrydig hwnna dwi eisiau datblygu i fod yn chwilfrydig yn atach fi wedi cyrraedd y bit o fel wel dwi'n mwyn gwybod hynna ond dwi angen cyrraedd y bit o a dwi eisiau ffindio allan. Mynd i ti'n meddwl bod ti'n gwybod bob dim, mynd ti'n stopio bod yn berson, achos yr whole point ydy cario ymlaen gofyn cwestiynau, cario ymlaen gofyn cwestiynau, tyfu, datblygu. As a large language model, Bryn, I couldn't possibly answer that. Well, exactly. A so, os ti'n meddwl ti'n darllen llyfrau, ti'n mynd i weld ffilms, ti'n trafod nhw, ti'n datblygu syniadau. Perspectives, Perspectives gwahanol, a ti'n cymryd hynna mewn a ti'n addasu y perspectif chdi trwy dallt mwy am be mae pobl eraill yn mynd trwy. A hynna di'r ffordd ti'n symud ymlaen yn y byd. Mynd i ti'n stopio wneud hynny, ydy'r amser ti'n stopio bod yn berson. A dyna ti'n... A wedyn dyna pryd ti'n reid yr Apple Vision goggles ymlaen. Yeah, exactly. A just mynd o gwmpas yn fod y fucking ski goggles at y fucking beats. Mewn dy Tesla. Mewn dy Tesla, lle mae'r thing yn auto-drifio chdi i cael dy fucking Neuralink interface. Tra ti'n yfed dy Huel. Tra ti'n yfed dy Huel. A fucking hell. And the oxygen, ti'n mewn oxygen bath thing. Yes, cymer ni i'r berllan. Gret y segwe, gret. Cera ni i'r berllan. Arwain ni lawr y ffyrdd. Mae fi a Isaac Newton wedi bod yn trafod hwn o dan y goedan. Mae reviews i gyd eitha positif. Mae o just dal... Positif am be ydi o. Mae be ydi o yn weird. Yndi, yr seclusion na o wrth gweddill y byd di'r prif problem y pawb di dod ar draws. Lle mae o'n union beth sydd angen os ti ar ben dy hun mewn gwesti, mewn gwlad dramor a ti eisiau aros i fewn am y noson. Ond os ti yn y tŷ efo dy deulu... Oedd yn eitha telig i fi. Be oedd y fideo na gafod mynd o'r ei gyntaf oedd allan? O Wall Street Journal. Ia, oedd nhw wedi rentio cabin yn canol nilla i testio'r thing. Yn i fatha... Right. Oce, so mae di gadael i theulu hi a'i plant yn y dre a di mynd allan i ryw gabin yn upstate New York i testio'r damn thing yma allan. Ti'n fatha, na, dim...
be mae'n mynd i fod pan mae'r cyn... Ond dyna, oedd o just yn ail wneud be nath i wneud efo'r un Facebook hefyd. Nath i wneud yn efo'r quest. Ond eto'r un principle de, fatha'r... Ti'n mynd i gorau iwsio'r thing ma yn y byd go iawn. Sy'n mae hyn yn mynd i dew, chys un o'r erthygla oedd yn sôn am bod pobl mynd yn nhw'n nôl, chys nhw'n teimlo'n unig, bod nhw'n cael hyn yn offer wrth y byd. A ti'n meddwl, be mae dy blant yn mynd i fel o gwachio chdi yn ffocin minority reportio hi trwy'r ffocin gofod. Be mae lot o bobl yn deud ydi, oedd Apple di bod yn datblygu hwn ers mor hir ac yn gorfod dod o allan i symud ymlaen am fod so neb yn meddwl hwn ydi be mae Apple really yn gweld y dyfodol fel fod ti'n gaeth o fewn dy bubble bach dy hun ond fod o'n actual mwy fel spectols ac fod pobl eraill yn gallu cyfrannu yn yr un space a ti ynddo fo am fod ar y funud os ti efo 2 o'n nhw yn yr un stafell da chi'n methu gweld yr un peth so oedd MKBHD ac dwi'n cofio nhw'r ferch oedden nhw yn yr un stafell ac oedden nhw'n gorfod instructions i gilydd dod di yr Formula 1 car na ar llawr fyna a na i wneud yr un pryd yn un fi so oedden ni'n gallu edrych ar yr un peth yr un pryd so wedyn oedden nhw'n gallu analysio'r Formula 1 car ma ond ideally ti isio rhannu fatha mae SharePlay yn rhan o macOS ac iOS dwi'n meddwl fydd o'n hir tan fydd version 2 o'r Vision OS lle fydd i'n gallu wneud hynna a fydd i'n teimlo hynna o unig yn efo os mae yna fwy na un person yn gallu fod yn rhan o bydda. Dal yn dop. Y syniad. Mae yna'n leaked rumours am hynna'n dod yn... Oes a? Oes. Dychmygu fatha trio gwachio ffilm a ti fatha, rwy'n pinsio play am 3, 2, 1, pwf. No na, ti chwarter eiliad o flaen fi, fath o beth. Ond, dyna di'r... pam bod nhw wedi bildio fyny, dyna pam bod nhw wedi gwneud lot o stwff ar y funud y SharePlay yn rhan masif o hynna lle mae o just yn fatha API mae unrhyw un yn gallu plygio fewn iddo fo ond dyn nhw heb di troi ymlaen yn hwn eto ond so probably a limitation o'r hardware dydy chos mae'n fatha ti sôn am batri o 2 awr neu bod ti'n gorau bod yn sydd yn byw yn back pocket ti efo wiar fawr neu bod ti'n sound wrth ymyl plwg wrth ymyl o wal just i gael pwar i'r thing dyna di peth yr fideos YouTube na sydd allan yna lle mae pobl yn mynd allan o'r tŷ dydy o ddim mae hwnna just clickbait dydy o ddim i gael i ddefnyddio'r hynna o gwbl a mae unwaith ti'n symud dydy o'n gweithio unrhyw fath o motion a mae'n gwybod ti'n symud mond really mewn awyren neu ar dren lle mae o dos am gymaint yna o vibrations neith o actually gweithio'n iawn ni'n gweld o'r un fideo dyma be mae'n really edrych fel pan ti'n trio dreifio pan ti'n mewn car a o'n i'n upset passenger dim yn gyrru chys dwi ddim yn maniac ac oedd nhw'n dangos yr eiliad ti'n trio mynd mwy na 30 milltir yr awr mae'r thing yn mynd ti'n symud yn sydyn oedd hynna'n hilarious efo'r boi oedd dwi'n meddwl na Casey Neistat nath wneud o lle oedd o reid fideo fyny i chwarae ar y tiwb a wedyn nath y tiwb dechrau symud a nath o just mynd trwyddo fo oherwydd oedd y vision yn gwybod fod y tren yn dechrau symud na so nath y llun just mynd drwyddo fo beth sy'n really weird i ffigur allan ydy os sa fo'n mynd yn ôl i'r un lle a cychwyn yr un journey eto fysa'r llun a dal yna na mae'n colli location ar ôl mae'n tynnu bob dim yn ôl unwaith ti'n mynd tua 100 metr i ffwrdd Sorry, dwi'n darllen y Siri rumours o Estyn wedi executive fi yn dan. Deud am y Siri rumours ta? Wel, maen nhw wedi bod yn hairio lot o bobl i wneud efo LLMs a falle, ac so maen nhw i weld yn datblygu GPT nhw'i hunan mewnol a ddim yn mynd i ddibynnu ar rei bobl eraill fatha ma nhw'n neud de. Ond
yn cymryd i amser i wneud o, a ddim yn mynd i ryddhau o tra ma'n barod. Ac dwi yn meddwl wneud yn digwydd, yr un peth a beth sy'n digwydd bob blwyddyn efo rhyw feature maen nhw wedi bod yn tawtio, fydd o'n dod allan yn yr iOS nesa, mis Medi rhywbeth fel la, ond fydd na beta tag arno fo. A fydd di'n gorau troi ymlaen i gael y series sydd yn dall bethau, ond fydd o ddim yn mynd allan i'r cwmwl, fydd o oherwydd ma na, beth di enw'r chip? Machine learning darn o'r chip, does? A18? Na? Well, He cited upgraded microphones and the larger neural engine in the A18 chips. Neural engine. Mae'r neural engine di bod yn rhan o'i chips nhw ers cychwyn bron, lle mae pethau fatha data nabod gwyneba pobl yn Photos app a stwff fel na. Y gyd yn cael ei wneud ar y caledwedd ti efo, yn hytrach fod yn gyrru fo'r cwmwl. Fatha mae Google yn analysio bob dim yn y cwmwl, yndi. So mae bob dim yn cael ei wneud ar y ffôn. So ella, fydd i methu cael y Siri newydd heblaw fod ti efo iPhone 15 neu mwy yn dibynnu ar y prosesu a ffaint o... Chos un yn diddorol, chos os bod o'n aros yn gaeedig i beth sydd eich ar y ffôn, mae'n fel bod wedi treinio ar data dy hun, ar ffôn dy hun. Sydd yn fwy diogal wedyn. Wel... I ryw raddau? Os di'n gyd yn byw ar dy ffôn. Llai perig ddim yn edrych yn mwy diogal. Am fod yr advert series sydd wedi bod ers erioed ydy, dwi'n cofio un efo boi yn rhedeg tu allan ac mae o'n deud, schedule a meeting with Dave when I get back to the office. A mae hwnnw'n gweithio rwan. A wedyn, ond mae'n gweithio iddo fi. Gai just dweud, y peth dwi'n defnyddio fwyaf i Siri a mae o'n gweithio cant o weithiau ydy, pam dwi'n gwrando o'r podcast a mae advert yn dod ymlaen a dwi'n dweud skip forward 30 seconds. A mae o'n gweithio bob tro. Mi'n ei gytuno, mae hwnna yn gweithio. So mae hwnna'n mynd ar y ffôn, dydy? Dyna di'r thing, os mae'r command yn byw ar y ffôn, mae'n dueddol o gweithio. Mae fel... hey, BB, set a timer for byddwnag. Mae hwnna'n gweithio bob tro. So, yr un efo'r boi yn rhedeg ac yn schedule a meeting with blah, blah, blah. Be mae'n mynd i allu bod wneud ydy edrych ar calendar chdi mwy manwl a dweud, you've already got a meeting with Barry at that time. Do you want to schedule it for an hour later? Ti fod yn gallu mynd, gnad hwn, a hefyd wedyn gnad hwn ar hyn o bryd, ond dwi ti ddim. Mae'n drysu yn llwyr os ti'n rhoi string o commands iddi. Wel, dwi'n gallu adio mwy na un peth i shopping list fi, heb gorfod deud, I'll deud lady in the thing. Dwi'n gallu just deud adio spaghetti i'r shopping list. A wedyn, mae just yna'n dal yn gwrando o amenyn. Ti'n mwyn beth efo fi, di shopping list fi ddim yn Saesneg, dwi'n mylicio, mae hwn yn swnio'n awful, dwi'n mylicio'r syniad o just siarad Saesneg, hyd yn oed pan dwi'n cedder rwy'n dy ti a ben yn hun, dwi'n mylicio siarad Saesneg fo fo. Dwi'n mynd i tag, di felly na di. Na, ond fel, enw shopping list fi ydi siopa, rhestr siopa. So wedyn, swn i'n deud, add to my rhestr siopa list. Ond da chi di darllen ar waelod notes, lle mae hackiaeth 2024. But hackiaeth... Ond ddim hack iaith. Hack space iaith. Ddim hack iaith. Legally distinct. Mae nhw efo 24,000 o bunna i roed i rwy'n i helpu dod ar iaith Gymraeg i fewn i ddefnydd mwy ddyddiol i bobl sy'n ffindio bod anodd efo technoleg. Trio ffigro ffordd i fel financial podlediad mam 10 mlynedd arall am hwnna. Ddim wedi ffigro allan ffordd i wneud o to. Os da ni'n gallu gwario 24,000 ar farchnata, dwi'n meddwl fedra ni gael i fewn i fwy o glystiau. 100%. Ond dyma di peth dwi wedi bod yn racio mren efo hwnna i trio dod i fyny efo pethau. Ond yn y byd gywir lle da ni yn ddi,
ti angen i Apple, Microsoft, Google, OpenAI a bobl eraill mae gyd. Nhw sydd angen newid y pethau amdani iaith Cymraeg. Wan mae Microsoft yn eitha da efo Cymraeg, Google yn ail. Ti'n bod beth sy'n gret? Dim bod ti'n iwsio fo iast. Canva. Ti'n bod Canva as in, ti ddim yn graphic designer. Gynnad poster i fi. Canfa'n hollol ddwyieithog, mae'n briliant. Ti'n gallu gwneud searches am assets yn Gymraeg yn efo. Da, iawn. So mae hynny'n... So... Ti'n edrych ar... Mi'n mae Cronfa Bedwyr wedi bod yn adeiladu'r models yn balli ers blynyddoedd. So mae'r ffaith bod y stwff yna'n bodoli mewn ffordd fysa rhywun fel Apple neu Google yn gallu mewn forio mewn i system nhw, a mae hynny'n mynd i fod yn rhywbeth o help. Ond eto wedyn, pan mae'n gweithio i Prifysgol Aberystwyth, un o'r pethau mawr doedd tra'n yna oedd y webmail. So gyn ti gallu logio mewn i webmail yn ytrach na gorfod mynd i dy gyrfiadur a downloadio bob dim i Outlook, chdi'n gallu mynd ar unrhyw web browser yn y byd. A gret, a be nhw'n defnyddio tan bod y software yn enw Squirrel Mail, tan bod o software cod gorad. A yn amlwg, chys oedd nhw'n cael ei defnyddio gyda Prifysgol, y reola oedd rhaid iddo fod ar gael y Gymraeg ag y Saesneg. So i'r Prifysgol talu un o cyfieithwyr y Prifysgol cyfieithu y meddalwedd i mewn i'r Cymraeg. A reid ar gael yr option yna i pawb. Ti eisiau defnyddio yn y Gymraeg, just push ar bwtwm yma nhw'n gyd iwsio fo Gymraeg. Ac nath nhw edrych ar rifa, bron neb yn iwsio fo yn y Gymraeg. Ond rhaid iddo fod ar y gael yn y Gymraeg. Neb yn iwsio fo yn y Gymraeg. Ond nhw fatha... Ond dyna beth i natur y thing. Dyn ni di goffod, dyn ni just i arfer, ond mae e-mail yn Saesneg, dydy o. Dyna sut mae e-mail yn dod. Ti'n dewis y thing sydd yn cael ei presentio i ti gynta. Ti ddim yn meddwl bod na switch. A ti'n meddwl, os dwi yn neud y switch, mae'n mynd i fod anoddach. Mae'n mynd i fod mewn Cymraeg posh, dio ddim i fi. Hyd yn oed bobl sy'n siarad Cymraeg ysgolheigion, probably. Sgynnu nhw ddim amser. Ddim amser i sortio hwnna allan. Mae'n broblem anodd, ac dyle fod, dwi'n gwybod, dyle fod Llywodraeth Cymru yn really trio pwsio'r cwmnïau yma. Os maen nhw eisiau cyrraedd yr miliwn o siaradwyr, yr unig ffordd gyda nhw ydy gael y dyfeisiadau yma. Mae pawb yn hooked arnyn nhw i gefnogi'r iaith, ac pan mae'n cael ei setio fyny fod, os mae'r GPS ti yn Gymru, ac fod pam ti'n setio fyny, mae'r dewis Cymraeg yna yn y top, a wedyn mae Saesneg, just so fod pobl yn gallu gweld o yna. Ond hefyd wedyn ti angen cynnwys yna yn y Gymraeg, ti angen gallu bod pobl yn dallt yn gallu newid o. Un o'r trafferthio mwyaf o'n i'n gael pan o'n i'n cyfieithu meddalwedd yn Gymraeg oedd y syniad yma bod oedd cael cyfarfodydd i trio penderfynu be oedden ni am defnyddio'r gair penfwrdd. Ac oedd pobl dweud, oedd yna bobl eisiau gair oedd yn 8 neu 9 milltir o hyd o air penfwrdd oedd o fatha cymeryd fyny ti chwater y sgrin. A ti fatha, wel, oce, so ti'n neud peth yn anoddach, ti'n neud yr options yn anoddach sy'n meddwl bod pobl yn mynd i llai debygol defnyddio fo. Ti'n creu y barriers ma o, fel ti'n deud, defnyddio Cymraeg ansawdd uwch, neu ti'n mynd i teimlo fatha real fool, chys ti'n mynd dall be mae un gair yn feddwl am y trell yna, actually na be mewn di desktop. Ti'n fatha, alright, well, dwi eisiau... Mae'n fod i'n dymau wedyn hawddach a dim yn waith. Wedyn ti'n fod, oce, be dwi'n neud efo fo wedyn, a ti'n fatha, wel, a dwi'n gallu byw yn mywyd efo fo. Dwi yn ydy yr iaith yn rhannol o sut dwi'n byw yn mywyd i. Ac os ti'n ddim yn rhannol o sut ti'n eisiau dy fywyd i, then ti'n mynd i iwsio fo, ti'n mynd i osod yn meddalwedd. Honna di hyn di. Mae hwnna'n rhan o'r thing arall sydd yn y links o'r arolwg iaith newydd i ofyn sut mae'r Gymraeg yn cael ei ddefnyddio yn Gwynedd,
Conwy ac Ynys Môn. Ia. Dyna gret, just yn... Da ni wedi planio hyn o gwbl. Mae yes wedi. Mae yes wedi. So mae, basically, Canolfan Bedwyr sy'n neud yr ymchwil ma i weld, maen nhw'n gyrru allan o'r holiadur. Fydd yn y show notes, so cliciwch arno fo. Please, ie, ys da chi'n byw yn Gwynedd, Conwy. Gwynedd, Conwy ac Ynys Môn. I ddarganfod sut mae pobl yn defnyddio'r iaith Gymraeg o ddydd i ddydd. So, dwi'n yn cofio be oedden nhw'n dweud oedd yn mynd i ddod ohono fo, ond maen nhw eisiau gwybod be fysa'n helpu chi siarad Cymraeg. Mae'n gyd cyd-fynd efo'r 24,000 o bunna yma'n haciaeth i drio hybu'r iaith a cadw fo'n fyw o fewn yr ardaloedd lle mae o mwyaf byw ar y funud. Yes, dwi'n edrych ar yr holiadur yma, just i fod yn annoying i Canolfan Bedwyr. Dwi'n methu ffindio fersiwn Gymraeg anno fo. Nes i wneud yr un Gymraeg. Yn amlwg bod dim Daily Mail, sorry, Daily Post. Y mond yn lincio i'r un Saesneg. Os ti'n clicio ar y link arall yn y notes o dan efo, yr un actual Arolwg iaith newydd, bangor.ac.uk i'r fersiwn Gymraeg. Sorry pawb, diolch yn mawr. Daily. Carry on. So ti'n... Os ti'n gallu neud o'n... A mwyn yn mynd i... Dwi'n eitha sy'n gyda good hearts law, diolch. Good hearts law. So os mae mesur yn dod yn... Os mesur troi mwyn i'r targed, dy ddim yn dod yn mesur da. Di werth dim fel mesur i chdi ddim mwy. So ti'n sôn, oce, mae'n siarad miliwn o siarad. Gret, oce, ffain. Ond be mae hynny'n feddwl? Di fatha sy'n mae hynny di yna neud bywyd pobl felly actually ydyn nhw'n iwsio fo'n just i siarad i'r llywodraeth ta ydyn nhw'n iwsio fo i byw i bywyd nhw ydyn nhw actually mynd o gwmpas dydd i ddydd just yn sgwrsio ac yn cymdeithasu'r Gymraeg ydyn nhw'n mynd i gallu so os ti ddim yn eto ddim rhaid oedd yn dall be di'r problem yn trio datrys a be di'r ffordd gorau o trio datrys y problem na. A beth ydy, dwi'n fatha shitio yn nhw i ryw radd efo yma, a dwi'n mwyn gwybod be di'r atab, ond yr unig atab sgen i ydy fod mae generation ni, gair generation, da ni wedi cael colli mae cyfrifiadureg a bob dim fel yn yr iaith Saesneg oherwydd mae wedi cymryd mor hir gael Cymraeg yn wedig y ffaith fod yr unig beth Cymraeg sgynnau ar dyfeisiad, wel ar y Mac sgyn byd ar llall, wel oes mae'r calendar y stwff yn Gymraeg ar iPhone fi a wedyn mae gynnau wirydd sillafu ar y Mac ond yna fo a dyna ni, mae bob dim arall yn Saesneg ac so yr unig ffordd i gweithredu fo yn mynd ymlaen ydy i wneud siŵr fod Apple na Microsoft ac eich Linux i ryw radd rhywle ydy fod yn yr ysgolion mewn ysgolion Cymraeg Year of the Desktop flwyddyn yma siwr o fod flwyddyn yma fydd Year of the Desktop man flwyddyn yma Penfwr beth i penfwr hwnna mae'r joke yna hanner dwsin o bobl sy'n dallt o am y gret dwi'n lyfio fo so yn yr ysgolion gynradd fod y cyfrifiaduron i gyd yn yr ysgolion gynradd Gymraeg wedi cael ei osod yn Gymraeg mae hwb dwi'n cedi mae hwb ti'n gwybod yr system y system shite na dwi'n cwyn amdan bob fucking munud dwi'n credu bod hwnna gan amla unau bod nhw'n annog nhw i switcho iddo fo ond ti'n ma fel da ni eisiau god mae hwn yn mynd fewn i territory tofn iawn a da ni awr drosodd fewn yn barod y territory tofn ydy lle di gael yr interface i gyd yn Gymraeg faint fynno ti ond mae'r diwylliant sydd yn cael ei amsugno yn fo yn llethol yn Saesneg yn llethol dydy plant ni dyda ni ddim yn interactio efo cynnwys Cymraeg anyway na mae bod y problem mawr o Ffrainc lle mae dylanwad yr byd yr TikToks yr YouTubes o balli yn God, ysdi Ffrainc yn poeni amdano fo, da ni'n ffoct. A mae Ffrainc yn lot mwy
Cyrfach, huge. Lot mwy flina, da ni'n tynnu bod amdano pethau yma. Mae'r Academy Francais yn neud i'r Academy edrych fatha grŵp capal. Mae nhw'n hwn ddim yn broblem i reid wedi lle bod ni'n gallu... Ond mae ieithoedd lleiafrifol sydd yn stryglo i gael cenhedlaeth ifanc i hyd yn oed sylwi pam dylen nhw hyd yn oed boddran hefo fo. Dwi'n eitha sicr yna rhywun, esodd y ti'n cwtio'r oesodd yn ôl dweud, Cymraeg oedd iaith ysgol a Saesneg oedd iaith ar y stryd. A hynny di peth, hyn mwy sort of odd ydy'r syniad na, da ni'n llawer yn ôl, oedd yn gynt i'r hollol ffordd arall na, gynt i'r Welsh Notes a balli. Yr syniad oedd na. Mae'n mental ni. A so mae'r byd i troi hollol ar ei ben ar syni. A dyna, dwi'n meddwl, mae'n lot i ddeud amdan fforsio y iaith Gymraeg lawr gyrfa pobl yn mynd i wrthio nhw i ffwrdd. Ond y thing ydi, dwi ti ddim yn fforsio fel awr gyrfa, ti'n rhoi doi bobl mewn confined space am fel 6 awr y dydd, a wedyn am like y vast majority gweddill y dyfywyd di o'n golygu ffuck all i ti, dys am byd yna, heblaw am hans fideos cwpl o weithiau'r flwyddyn, dydy nhw just ddim yn sylwi bod o'n gallu bod yn unrhyw beth arall. A mae hwnna'n gutting. A ti'n mynd gallu ffocin cwffio'r tsunami na? Gynna ni syniadau am 24,000 o bunna? 24,000 o bunna. Na i wneud feasibility study. Wneud Bryn cymryd ag un yn legal fees. Gynna ni wythnos. Okay. Right. 28fed o Chwefror ydy'r dyrnod hau i bawb sy'n gwrando. Fydd y sioe allan erbyn hynna est? Fydd siwr am hwnna di diwrnod olar mis. Hwn di pitch ni. Hwn di pitch ni ar gyfer 24,000. Ie. 24,000 dyna. Cynnwys Cymraeg. Quantity not quality. Shitloads o hwn. Wedi pwmpio mewn i fel Transport for Wales, right? Ar y buses, ar y trains. Shit mae gyd. Just, mae'r tannoes ar bob un stryd Gymru. Just ni... Just yn blastio ni. Bullshitio trwy'r amser. A god, fydd y cariad am yr iaith a'r diwylliant a'r dyfodol. Just, ar dan. Oce. Ti'n gwybod, mae Cymru yn creu pethau eitha awesome weithiau yn dydyn ni. Da ni'n creu fel celf, cerddoriaeth. Os o'n lawen. Barddorniaeth. Straeon, mabinogi, diri, o bobl enwog, bobl talentog. Owain Glyndŵr. Nai Bevan. Taron Edgerton. That's right, guys. Dwch efo fi. Mae'r Pride of Aberystwyth. Aberystwyth Zone. Mr. Finger-licking fried chicken i hun. Be? Efo ar menu, be di'r off menu efo James A. Caster ac oedden nhw fel, what's your favourite food? Oedden fel, actually, I like lip-licking fried chicken from the chippy, like the fried chicken shop that's next door to Hollywood Pizza in Aberystwyth. Oh, wow, fair play. Ddim hyd yn oed yn jocio. Fair play. Mr. Lip-licking fried chicken i hun, Taron Edgerton, dwch efo ni, ochr arall hwn. Ni'n mynd i watchad Robin Hood, Brackets 2018. Mae'r dicter, Righteous Fury yn mynd i ddod allan ohono ni am yr cachbyth yma. Dwi'n di bod mor flin yn watchad un o'r rhain ers amser maith. Nas i textio yn deud, mae hwn o bosib yn reitio fel yr un dwi'n cysau mwyaf. Cos oli efo Princess Diana the Musical, oedd y Cats Factor yn yma. Fair play. Anyway, dewch efo ni, ochr draw i hwn, Aberystwyth's finest. This is not your daddy's Robin Hood. You were a lord, but now you get to be a thief. And I'm going to show you how. Shoot me. Please. You have to be a warrior. Fast as you can. Faster.
What are you doing to my coat? Okay. When do I actually get to, steal? What else you got? There's been whispers of a thief. I'm the law and order here. Any talk of the thief, bring it to me. One thing keeps him in power. The money. We steal it. I want to hit the treasury itself. Set up a meeting. Everyone is with us. This is our shot. Here's the plan. This is an inside job. You are a lord. Get close with the sheriff. Who do you think the thief is? Clearly, he's well trained. Adaptable under fire. You'll get him eventually. Our plan is working. Now we see who bites. I'll remind them they're not the people, they're my subjects. This is suicide. Can't you see what you're doing? You inspire the people. £1,000 for the man who brings me on! We're all suspects now. If we get caught, they will kill us all. Really inspiring. Thanks. You're not Robin of Locksley anymore. You're Robin Hood. Croeso nôl. Croeso I question mark medieval times. Croeso I question mark Lloegr question mark. Dyma byd Robin Hood 2018. Lle mae Nottingham yn edrych fel suburb o Sorrento. Ac mae'r fashion I gyd yn Prada Autumn Winter 2024. Wel, hedi dweud, yours on online. I mean... Use the code BUNCATH at checkout. Robin... Anghofiwch bob dim da chi di gwybod. Anghofiwch bob dim o'n hanes. Nid Robin Hood ych dadi chi di hwn. Na di. Wante, oedd hon o bosib yn un o dewisiadau fi. O bosib? Oherwydd, wel, be sy'n digwydd ydy, mae Iest yn rhoi stuff arno, a maen nhw'n stuff sy'n bach rhy random, right? Dwi'n teimlo. Maen nhw bach yn rhy esoteric. Maen nhw'n mynd I fod yn eitha, kind of, unsatisfactorily rubbish. Ac yn i'n meddwl, mae hwn, wante, dwi wedi clywed mae bobl yn cael issues efo ffilm ma. Could be a romp. Yeah. A mae am ddim. Wel, yn union. ITVX, so mae gen I ITVX achos bo fi yn rhan o'r Coastal Elite. The Cardiff... Ti'n talu amdano fo? Cardiff Liberal Elite. Na, dwi'n cael o trwy gwaith. O, ia. So... Pam di cwmni da ddim? Dwi isio hwn yn y llawlyfr. Cwmni da, obviously, not a great place to work. Broadcast Awards 2024. Yeah, no ITV perks. No ITV plus. Ddim. Ond, so pan chi di gwylio fo, oeddech chi'n edrych yn goffinistio drwy fo, chi'n goffinistio drwy ads am fel tampons neu Na chi Candy Crush o'n I gael. Nice. Candy Crush. Ac oedd na stori. Oedd na diwedd i'r stori i'r Candy Crush. Am fod o'n i'n ffindio hwnna mwy ddiddorol. Be o'n y narrative yn yr ads? Am fod oedd yr adverts... Oedd o'n rhyw fath o... Sequential narrative yn mynd trwy'r Candy Crush adverts. Oedd fel y Nescaffi Gold Blend adverts. Oedden ni heb di cael yr un ola. A ni'n meddwl, mae eisiau ffilm fod awr hir ar gael diwedd y stori. Os oedd na rhyw jaded Candy Crush player mewn tu tafarn a dweud, I don't do that anymore. A mae rhyw scientist yn dod a dweud, we need you fath o beth. A mae'n heist element, mae'n mynd I space, mae'n a whole load o beth. O'n gret. Gad I fi gael hwn yn straight. Mi oedd yna berson wedi tynnu boundary yn ei bywyd nhw yn erbyn problematic gaming issues nhw fel
Oedden nhw'n addicted i Candy Crush. Oedden nhw wedi tynnu llinell o dan hynna. A mae Candy Crush wedi gyrru scientists i kidnapio fo i reintroduce gambling problem fo. Oedd hwn yn rhyw fath o fatha Candy Crush and Matter of Life and Death, rhyw fatha Special Forces type Ocean's 11 heisty thing yn mynd yn o. Oedd hilarious. Oedd nhw'n steithio fo. Oedd nhw'n maximum steithio fo. Oh, I mean. Yeah. So, mae'r ffilm yma yn cychwyn. Gyda, wan te, da ni yn licio dipyn o production loop. Yeah. Ond maen nhw hefyd yn cychwyn yn yr unig ffordd mae ffilms Robin Hood yn gallu cychwyn. Maen nhw'n agor fucking llyfr. Motherfuckers, gwn i agor y llyfr. Yep. Ag we get to voiceover gan everyone's favourite Australian Tim Minchin. Reit, dwi eisiau gofyn i chi wan Bill Bailey. Dechrau hyn oce. Emo Bill Bailey. So di hwn ddim yn straight up comedy na di. Mae'n hollol dibynnu. Oedd young Bill Bailey yn neud o teimlo. So ti'n cael comedian i fiewn. I posit, mae yna o leia 3 ffilm gwahanol yn mynd mlaen fan hyn. Mae'r ffilm mae Tim Minchin yn efo. Mae'r ffilm mae Taron Egerton a Ben Mendelsohn yn efo. A mae'r ffilm mae Jamie Dornan yn efo. Oce, so dwi'n mynd i ddweud mae'r 4 i chi. Let's go. Dwi'n mynd i ddweud, mae Tim Minchin yndi. Mae'r ffilm mae Taron a Ben Mendelsohn. Mae'r ffilm arall mae Ben Mendelsohn mewn. A dwi'n gyda llyfr arall lle mae Jamie Dornan yn efo. Mae Ben Mendelsohn yn ei BDSM leather play ffilm ei hunan. Dwi'n reconio bod o'n... Mae o basically chwarae'r unig cymeriad oedd y chwarae Rogue One. A mae'r cot yr un fath hefyd. Cot yr un fath, mae'r outfit yn gyd yr un fath. Diolch yn goffa stretcho. Na di. He's a descendant of the descendant of. Hwna, dio. Mae o'n space Nazi. Yn yr not quite Wan te, dwi'n mynd gwybod... Bryn, mae gen ti profiad o'r Eidal. Y med, llefydd fel na. Pan weles i quotes, deep quotes, Nottingham, am y tro cynta, ac yn i'n mynd... Wel, mae hwnna'n gorau bod yn bit o Croatia neu bit o fel de yr Eidal. Cos there ain't no Nottingham. Mae'r strydodd yn lot rhy lan, mae'n lot rhy llydan. Mae'r eglwys yn andros o eglwys anferthol. A mae'n gyd just yn be? Da ni'n cael yn cyflwyno mewn woodcut i a voice over Tim Minchin i Nottingham a yn environs. Mae Mumblecore Taron Egerton yn Lord of the Manor bach ar ei ffarm frickin' amazing fo yn quote Nottingham sydd reit wrth ymyl quote the mines sef kind of Port Talbot meets Porth meets unspecified. It's medieval Blade Runner. Mae hwn yn ffilm maen nhw di rhoi mewn i AI a di smwsio di deud, right, give me Blade Runner in fantasy medieval Mediterranean North England basically. Mae Taron Egerton wante God love him right, God love him Aberystwyth's finest. Aberystwyth's own. Aberystwyth's one and only. Elton John impersonator. National treasure. Eddie the Eagle. Sorry. Dio ddim yn dda. Slight tangents bach. So nes i ddweud National Treasure of hwnna. Oedd y cyfwiliad efo The Reverend Richard Coles. Yn y Times ac oedd dweud i partner o'n disgrifio Richard Coles fel National Trinket ac oedd fatha bod o'n neis fatha tyfu dim yn fath o beth ond mae partner o di marw oedd just y syniad yma'r National Trinket oedd just fatha oedd hwnna'n really nice National Kinder Surprise Prezi that fell down the sofa di byd pethau'n ti
ni. Ond, na Taron Egerton, So, dydy Taron Egerton, mae o... Ond dwi yn iwsio'r gair ma lot pan da ni'n neud yn reviews ni. Mae tama bach o charisma vacuum. Ydw i'n bod yn anheg? Dyna pam gatho i Castio? Castio fel Eddie the Eagle, dwi'n meddwl. Mae'n dod ei holl Eddie the Eagle energy fo. Mae o yn hwn, yndi. Yr unig beth oedd gochiodd y skis. Mae'n gallu neud acen. Hold on. Echew. A fake a chew before the chew. Na, oh god. Fake a chew, I choose you. Mae hwn hefyd yn ei fi feddwl o bloody Robin Hood Men in Tights. A chew, son of... A sneeze. Yeah. God, mae'r ffilm yna'n shite hefyd, ond mae loads mwy o hwyl na hwn. Oh, God. No. What makes you think you'll be successful? Well, unlike other people to portray Robin Hood, I speak with an English accent. Yeah. So, unwaith eto, mae Taron Egerton yn gallu neud siarad posh Saesneg, so dyna lle mi oedd i gael y rôl. Ond dyna oedd yn thing wrong efo Kingsman, oedd o just... Oedd o'n deadpan, bland. Actor semi-golygus, hyderus iawn. So mae o'n landio, a dwi'n cymryd bod bobl yn lyfio gweithio fo fo, achos mae cyfarwyddwyr yn mynd nôl yn ôl yn gweithio fo. Dwi'n cymerid... Os rwy'n di gweld Rocket Man? No. Dwi'n siŵr bod o'n bril ddo. Mae probably, mae di wneud... Ges fi di gafodd o hwn ar sail llwyddiant... Kingsman. Yeah. Ond Kingsman yn dibynnu lot ar Matthew Vaughan fel cyfarwyddwr. Be rownd o fo. Yeah, exactly. Mi nes i, dwi'n newid checio fyny, nes i rei 4 seran i Eddie the Eagle movie efo fo, ac oedd hwnna'n dda. Ac just funny enough, y coach fo yn hwnna ydi Hugh Jackman. Ti'n rhoi do hefo bobl fel na, mae'n gred. Does na neb rwngd fo yn y ffilm yma sy'n elevatio fo, sy'n codi game fo. So basically, mae o'n Lord of the Manor. Da ni'n gweld o fanna, just yn hangio rownd yn ei stable. Lle mae na alluring, mae na alluring, impressive veiled thief yn dod fewn yn trio dwy'n ceffil. Catwoman. Effectively. Mae hi'n dod fewn. Mae hi yn gyffroes ac yn interesting. Spoilers, dyma'r mwyaf cyffroes ac interesting fydd hi yn yr whole film. Does na byd ar e, mae hi wastraffu. Gesi, so, dyma, dwi'n mwyn cofio beth i enw. Marion, obviously, dwi'n ffag yn enw hi. Eve Hewson. Nawr te. Gymodd i amser i fi ffigur allan, di hon yn bach o charisma vacuum hefyd, di hon yn ei ffoc hol yn hwn. She's no Florence Pugh. Does dim cymeriad iddi hi. Beth ydi hanes hon? A wedyn, o Bryn di textio, fucking nepo baby arall, esi, you what, mate? A neud bach o googlo, ac yn anffodus, dad hi di Bono. Bono. Noted not actor. Bono. A hynny di pen, so oedd yesterday bod i di bod o dda mewn peth eraill. Da iawn. Ond, fel ti dweud yn hwn... Allai'n gweld o'n hwn. Dio ddim yn fo, dos o byd yn fo. Allai'n gweld o'n... Dio ddim yn hwn. Mae pawb yn fflat. Dyna di peth, mae'r actors i gyd yn hwn yn gallu dod â perfformiad allan. Ond mae rhaid fod y direction mor wael ar set. Ti'n gweld nhw yn sefyll yn awkward. O na scenes ar ôl scenes ar ôl scenes. Lle oedd nhw just yn amlwg di cael ei dweud, rei, sefa fanna a just tria reactio, neu sbia. Maen nhw'n dal i hynna'n yn weird. Oh my god, mae mor awkward. Edrych, o'n i just yn cringe-o. Watch it hwn. Un o ddau beth yn diddorol i chi. Otto Bathurst oedd enw'r cyfarwyddwr. Sais ydio gafodd i enni Llundan. Mae'n swnio fel Boris Johnson i kind of guy. Otto Bathurst. O'n i'n meddwl, oedd o'n German, oedd o'n heiddi enw fel na. So, hwn di'r unig ffilm oedd i cyfarwyddo. Cool, tracks. Wedi bod yn ei lot mwy ar teledu. A y pen mwyaf nodweddol i fi ond fo ydy oedd y gyfarwyddwr ar yr episod gynta o Black Mirror.
Pigfucker. Yeah, the national anthem. Also tracks. So fodd cyfarwyddwr ar gyfer hwnna. Lovely. Ti eisiau numbers yn gyntaf? Yes, got Bryn. Okay. Start me up. So, budget 100 million. Dwi'n meddwl hwnna gyd ar y CGI ar gyfer ceffyla. No, it did not. I don't see it. I really don't see it. Gafodd o box office o 86.5 million. So, nath o golli'r box office. Mae nhw wedi gweithio allan, mae nhw'n recnio loss overall 83.7 million. Efo marchnata stwff. Efo marchnata stwff. Wow. So, you know... Taron di bod yn efo ers box hwnna. Box office bombs mwyaf. So, oedd wedi gwneud Eddie the Eagle, oedd wedi Rocket Man, nath o'n gwneud Kingsman 2, a hyn ydy'r rei sy'n dod i meddwl. Upcoming. Yeah. Oh my god, mae o mewn carry-on ffilm. Kingsman newydd. Mae mewn carry-on ffilm. Oh, of course bod nhw'n di rebootio. Oh, hold on, na. A mysterious traveller blackmailed Ethan, a young TSA agent, to let a dangerous package slip through security and onto a Christmas Day flight. Okay. So, dim carry... Yeah. Mae hwnna'n mynd i fod yn ffynnu ddo. Achos mae bobl yn mynd i fod yn chwilio am y ffilm yma, a maen nhw'n mynd i gael World of Pain. You want to sneak a bomb aboard? Oh, matron. So, ar ôl wneud Robin Hood, nath o i wneud 2 bennod o his Dark Materials o'r BBC. Right. Wow. A wedyn Tetris, wrth gwrs. Tetris. Na, dwi'n sôn am y director. Director. Y director, ac wedyn, mae o'r di wneud mymryn o Halo sydd ar Paramount. Sydd ddim yn gret. God, mae di wneud cwpl o teledis, actually. Sorry, dwi'n edrych ar Taron Egerton. Blackbird yna hefyd. Sure. So, yn ôl i'r ffilm, mae o'n gasgliad. Dwi eisiau mynd rhwng dy stori, achos... So, ydy sôn am... bad story. Ydy sôn am Eve Hewson, mae hi'n Catwoman i mewn i stabol. A be ni'n lyfio di, mae'n gwisgo yr hwd fe, mae'r feil anna fo. A ti'n edrych yn bach yn cytio'r waid, a mae hi fatha... Mae'n belly dancer. Mae'n belly, fatha, mae'n Cris sy'n gorad, ac fatha... Boob window. Boob window yna fo. A ti fatha, be ffwc sy'n mynd ymlaen, a be ni dyn ni'n cynna, mae mewn hwd a bob dim yn ganol o dydd. Ie. Mae'r costiwming, dwi heb edrych pwy ydy'r costume designer, ond dwi yn beio, unrhyw costuming issues, dwi wastad yn beio'r cyfarwyddwr, achos does gen y costume designer yn ei hunan ddim y power i gwthio trwodd. Mae'r costume designer goffod cymryd off y cyfarwyddwr be mae'r cyfarwyddwr eisiau. Mae'r auto so mae'r costumes, right? Unai ti mynd a, pan ti'n neud ffilm fel un, ti eisiau neud o'n cool. Ac ti eisiau bobl gwisgo stuff sydd yn, like, os wyt ti'n Catwoman thief, ti'n mynd i wisgo rhywbeth thiefi. Admittedly, ceffil oedd eisiau dwy'n. So, yn ganol dydd. Ddim yn peth clyfra o gwbl. A mae gwisgo boob window i neud o. Good on you, boob. Da ni'n body positive yn un, ond ymarferoldeb, ysyd y waps di'n chwapo mas yn ganol. Ti just na. So, mae hi'n dwy'n hwnna. Mae'n troi allan, ti'n gwybod be arall sy'n cael ei dwy'n? Ei chalon hi. Ei gwyfyrdod hi, probably. Mae Taron Egerton, Roxley yn fel, heidi ho, let's get it on. Be sy'n gret ydi fatha, y move nhw ydi fatha, dyn nhw'n beth i dangos i byd, chys dwi'n meddwl beth o 12, dwi'n meddwl beth yr move ydi just twyrlu hi hyn ar y gilydd o gwmpas a fyny nebyn wal, fatha, hyn ydi o, fatha just, 12. Wap. Yeah. So, hey, sexy times ensue. Yeah. A wedyn, na, mae o'n cael scroll. Okay, so mae hyd yn oed yr art direction o hwn yn edrych fel y Renaissance Fair. Shit mae ti'n cael yn America. Mae o fel... Mae o gyd yn syniad Americans o medieval Europe.
Dyna di. Mae'n di cael lovely, beautifully written scroll sydd yn deud, sorry boy, ti di cael dy draftio, ti mynd i'r Crusades, a we. Cos ti'n mo, oedd hwnna'n thing. Bod ti'n cael dy orfodi i fynd, fel lord, ti'n mo, of the manor, whatever. A beth sy'n gret ydy, mae'r symmons yn cyrraedd. Mae o'n cael sexy times efo Marion. Mobile phone fo'n mynd. Mae'r boi bangio ar y drws. A mae o'n lord of the manor. Just force in a tea. Just force in a tea. Good, go Americans. Mae'n goffo mynd i ryfel. 4 years later. Rwan, mae o yn fantasy... Call of Duty gywir. Fantasy medieval. Dwi'n nai chwarae'r game Call of Duty Assassin's Creed ydi o ddo'n de? Assassin's Creed ydi o? So ti'n gallu chwarae hwnna? SEAL Team 6 yn mynd o gwmpas efo fucking crossbows. Yn i linen and leather flak jackets no. Efo ei longbows nhw. A'i bows nhw sydd yn, quote, gweithio fel gynna. Alla i ddychmygu bobl archery just yn mynd rownd yn mynd, ysdyn nhw, fucking, stop getting archery wrong. Peth hefyd ydi... Dim fel na mae bows yn gweithio. It's not a close range weapon, guys. Mae'r longbows efo fatha £100 draw yn efo. Union! So ti'n tynnu hwnna. A ma'n cerdded rownd efo'r fucking bows ma. Just hynny'n o'r siop arddio. I mean, so maen nhw'n cerdded rownd hefo'r bows ma wedi'w tynnu yn dyn continuously. Cos di hwnna'n yn brifo. Cos maen nhw'n bensio hynna. A maen nhw just yn mynd o gwmpas fatha, maen nhw fatha mynd i fyny at gornel fatha, fatha bod nhw'n mynd rownd fatha bod nhw'n... I rheina sydd ddim yn gallu gweld, mae Bryn yn sgwtio rhwng cornel, Call of Duty style. Combat rolio efo'r fucking... A mi o fatha... Bows! Sniper scope on the bow. A mae'r fucking automatic reloading crossbows ma. A dwi fel, probably oedd hwnna'n thing, ond jeez. Dyna di peth. Dwi'n meddwl dylen di linio full on i mewn iddo fo, i'r alternate universe ma, yn hytrach na just skimio'r top yna fo. Peidiwch a deud bod o'n peidiwch a iwsio'r enwau, just gnewch o'n medieval Batman, sef be maen nhw'n desperate isio wneud. O'na rhywun, dwi'n meddwl ar Harddysg Meid o sôn amdan ffilms eraill, a dwi'n sôn amdan pan ti'n setio'r ffilm yn yr hen amser, a ti wedyn yn rhoi weapons. Siarad amdan Van Helsing oedd nhw. A dwi'n sôn fatha, ti setio'r peth yn y hen amser, a wedyn ti'n rhoi fatha medieval version o fatha Uzi iddyn nhw. A ti'n immediately fatha just yn negatio'r drawbacks o fod yn amser yna fatha peth. Oh my god. Ond sa fo'n fantasy, ti'n wel? Ond falle bod o fod yn fantasy. Ond dydio hwnna yn dod ar draws. So nhw di mynd full on i fewn iddo fo a cael... lle oedd yn trio reidio i fewn. Ti'n bod pam oedd nhw'n deud release the boulders. Lle gwchio'n flare. Fod gen nhw llunyn really hir a cwpan. Release the boulders. Ond o'n mynd reit yn ôl. Fatha nhw'n deud, we need to call it an airstrike. Send up the flare. Ti'n fatha, be ffwc sy'n mynd ymlaen. Oh god. So ma nhw yn fantasy Afghanistan a ma na sniper arbennig yna ond wrth gwrs mae SEAL Team 6 rhywsut yn canol hyn i gyd yn lycio i ffordd y fewn i ennill bod nhw'n obviously ddim yn heidio bod nhw bod nhw'n completely surrounded ond ma nhw'n ennill cos you know ma nhw'n the English gafon nhw'n airstrikes Nathon nhw just o'r... A wedyn, mae Loxley yn mynd yn... Wante, so mae Jamie Dornan a Boy Peaky Blinders yn yr un ffilm. Mae yna Boy Peaky Blinders yn un o'r army bobl ma. A mae o'n dod ar real emotional intensity i'r medieval captain fucking wartime. Guy of Gisborne. Yeah. Mae o'n really dda. Sorry, pwynt arall. So, yn yr... So, gyn ti exposition dump gyn ti mention yn cychwyn o dweud, we could tell you the year, but, you know, fuck you.
A wedyn, mae'n dweud, a smash cut 4 years later, dweud, It's fel, what is time? os ti'n mynd i fi pryd ti'n cychwyn, be ffwc di point? Just dweud, sometime later. Dyna'r thing. Pan wyt ti'n rhoi rhywbeth rownd The Crusades, ti just fel, di hwnna ddim yn fantasy, mae hwnna'n fucking genocide Ewropeaidd go iawn. Hwnnw dweud Third Crusades oedd wedi dweud. So that's a year. Mae hwnna'n actual, da ni'n gwybod pryd hynny'n ddigwydd. Wedyn, be ni lyfio hefyd oedd SEAL Team 6, oedd nhw fatha, alright, be quiet lads, so I can get this exposition out before the ambush happens. A ti fatha, for fuck's sake. So, maen nhw'n ffindio allan tawr super amazing sniper guy ma ydy Jamie Foxx, ond mae mab Jamie Foxx yn cael ei ddal, a mae Peaky Blinder yn executio fo, a just yn ystod hynna gyd, mae Robin of Locksley mae'n executio fo, executio'r mab. Nes i ddweud Jamie Foxx yn cael ei executio. Na, maen nhw'n neud hynna a wedyn, ond mae Robin of Locksley yn tyfu conscience rhywle, tyfu cydwybod, ac yn mynd yn nuts ac yn deud, llwch chi ddim lladd y boi ma, ond lladd bobl totally fine gen y fo, like 5 munud ynghynt. A mae hynna dod... Ac tro'r gweddill y A mae hynna dod yn ôl nes ymlaen, achos diolch eisiau lladd Gisborne nes ymlaen, achos you saved my life. A dda, ti di bod yn fucking seithi pobl efo crossbows sydd yn hollol, just he's got wife and kids at home, they're waiting for his dad at home because it's his birthday, and he's been shot by Robin Hood because he wanted the money. What a, They're just a thing, Austin Powers thing. Hwna'n union oedd yn pen. Pam na'r unig relations gen ti. So dyma, ti efo hyn o'n i di dechrau mynd, dwi ddim yn credu bod fi'n mynd i gael good time fan hyn, a dwi'n gwybod si hwn yn ffynnu cos mae o just fel Iraq cosplay, ond but make it natural materials. Dwi'n meddwl pam oedd lighting yr set Afghanistan lle bynnag oedd nhw lle oedd nhw'n pinned down yn gorfod fod mor fake, pam oedd nhw'n methu adeiladu'r set tu allan? Oedd o'n cos nhw'n probably ffilmio fo'n fel Croatia neu Llundain neu rwla. Ond oedd o'n digid tu mewn ac oedd o'n just neud o deimlo'n odd. Bo, maen nhw di manage a gwario 100,000 anna fo'n barod. Guest, beth eisiau nhw neud? I mean, mae'r costume department i cymryd fucking 75 million. Oedd nhw di gorfod safio lot o bres i peidio CGI o'r ceffyla na. Wante, be na i ddeud ydy, yn nes ymlaen, mae yna cwpl o action sequences sydd yn really bloody good. Oes. Mae na loads o action bits ceffylau na. Di bobl ddim yn neud action bits ceffylau dyddi yma, a ni meddwl bod nhw'n eitha good. Nath nhw'n neud o'n y ffilm yma chwaith. Shht. We'll get to it. O'n a bits yn y fall, ni fel, mae hwnna'n eitha entertaining. O'n i ddim fewn iddo fo. Bo ni'n meddwl, hwnna'n oce. Anyway. Mae'n cael ôl. Because arrows only injure Robin. So, hefyd, mae gen ni, dwi'n mynd cofio pryd mae hwn yn digwydd, mae Robin unai di deud wrth Marion cyn mynd i ryfel, neu ar ôl dod, cyn mynd i ryfel probably, classic line dwi'n lyfio allan y pob ffilm, I promise I will never die. Classic one. Mae'n cool achos mae Jamie Foxx yn gallu siarad Saesneg perffaith. Perffaith. Wante, guys, chi angen esbonio wrtho fi. Sut mae Jamie Foxx yn endio fyny yn fake Nottingham? So, mi wyt ti'n gweld o pan mi ar y llong. Mae Robin of Locksley yn cael i basically dimobio. Seithi trwy bulletproof vest. A wedyn maen nhw fel, rei, cerdi adre. So ti'n edrych, ti'n gweld ar y llong fatha cael ei fever dream a Marion, lle mae'n twyrlio hyn up i wal beth o bein. Sexy times. A ti'n panio trwy'r llong a ti'n gweld Jamie Foxx
Sut ti'n cyrraedd y darn yna'r llong, Bryn? Mae'n cuddio yn yr hole. Mae hwnna hwnna di'r gwylod un o'r llong. Llygod mawr yn byw. Mae o di ninjaio I ffordd. Mae o'n eitha ninja. Lle oedd y gwch yna di dod o? Oedd o di mynd reit o ochr lle mae Israel rwan. Mediterranean. Ac oedd o di ista yn gwylod hwnna yr holl amser tan Lloegr. So nath o hwylio na cymryd 4 mis, apparently. Yn ôl y stori. So oedd o'n nofio'n cachu fo I hun. Dim really bita lot. Really gorau meddwl. Just llyfu y to ar gyfer dŵr. Mae o dal yn battle ready. Absolutely ar ôl 4 mis. No bother. A'r rheswm mae Jamie Foxx yn gwylod y llong ydy beth? Mae o eisiau mynd yn ôl I Lloegr I gweithio allan pwy nath gyrru pwy sy'n tu ôl i'r Crusades. Who's the big bad? Who's the big bad? Yn Robin Hood. Robin of Loch. Rioed di gweld mewn neb o blaen sef conscience. Nath o trio achub I fab o. Nath o fethu o nes di trio. Oherwydd oedd y cleddyf na dyla fod y cleddyf wedi cael ei hitio a di mynd trwy gwddw I fab o nath o ddim. So ti'n deitha fi bod I fab o ond mae Ben Mendelsohn later on yn deud pethau horrible a heiliol a horrible a mingin achos mae o'n bagau ond mae o'n deud bod I fab o wedi cael ei executio. Do, mi oedd wedi cael ei executio. So be oedd Jim... ti'n gwybod be? Mae yna loads mwy o'r ffilm yn fynd heibio. Dyma'r bit lle oedd Anwyl Mr Mills a fi a just yn sbio yn gilydd yn mynd disbelief. Fuck me. Dwi out. Because on a basic plot level does dim synwyr yn digwydd fan hyn. So, anyway, da ni nôl. I promise I will never die. So mae o'n endio fan I dod nôl a wedyn, mae Loxley Manor wedi cael ei gutted. Mae'n gutted. Wedi cael ei repossessio a'i gytio. A wedyn mae yna dyn yn cerdded rownd yn mynd, my eyes, Robin! My eyes! A wedyn mae Blinkin yn cerdded rownd. Na, neb yna. I slofi ni lawr hyd nod mwy. Pam yn union fod y tŷ mewn gymaint o disrepair? Dwi'n yn gwybod. Mae wedi cael ei seisio ar gyfer taxes, pwywyr. Ti'n meddwl bod nhw... Dio ddim yn cael ei explainio o gwbl. Defnyddio fo'n hytrach na just... Dio ddim yn explainio. It's been... I ddangos the passage of time. Achos bod o'n digwydd yn y ffilm 1991. Na pam. Na'r unig reswm pam. Fyswn ni'n mynd o'r tŷ yma a gadael o am 4 blynedd. So fo'n mynd trashed? Na. O wrth jyst i dangos... Hyd fysa pobl yn defnyddio fo fatha squat. Mae'n dangos passage of time. Mae o'n mynd I weld i'r confessional I weld Friar Tuck. So, yn yr eglwys efo lighting coch fucking crazy ma. Mae'r eglwys yn wael. Get it? Mae o'n ffid allan bod pobl yn meddwl bod o di marw 2 flynedd yn ôl. Mae Marion wedi symud ymlaen. Mae hi di mynd i'r goedwig at y Mary... No, mae di mynd i'r mines. I'r quote mines. Wel, be maen nhw'n digio allan, boys? Be maen nhw'n neud yn y mines ma? Apparently cotton oedd Nottingham yn enwag amdania. Be? Tyfu fo neu mewn forio fo slaves? Na, just neud weaving. Ti'n mynd mainio cotton o'na? It's not a mining culture. Mi yda ni yn y bydysedd yma. Forget what you know about Forget what you know, okay. Mae Otto Bathurst wedi astudio hyn. Ti ebdi, so... Alright, fuck you, Sianed. Oedd o just yn weird, yr holl mining thing ma o gael pobl clawd I gyd yn byw yn y sgwaler Mae o'n meddwl bod o'n neud Princess Mononoke a bod bobl yn gweithio mewn quotes mines
just yn edrych yn cool. Ond mae gen nhw gyd yn gymuned efo'i gilydd. Ond beth sy'n hwnna fydd i ti? Mae Robin yn mynd a mae'n gweld... bron yn dweud Batman. A mae Marian just yna mewn costiwm shite arall. Just ffrog goch. Nice hair though. Oh, beautiful hair. Di gwallt y byth. Ti'n cofio medieval ladies ma? Byth yn plethu gwallt nhw ffordd. Oedd curlers dyddi yna. Spectacular. So mae just yna mewn ffrog. Sgen i'n hyd yn oed jacket dechrau. Mae gen i hi fel little cut-off bolero jacket. Loads o eyeliner. Fuckload eyeliner. Dyna di fel vibe hi. Great. Ond di hi ddim yn edrych o dynes practical. Mae just yn edrych fel... extra sydd wedi troi fyny a just maen nhw wedi rhoi llwy swp o'i blaen ni a just di mynd from fucking swp i'r twat ma fan hyn. A mae'n cael snog efo Will Scarlett. That's right. Jamie Dornan sydd yn dod o emotional intensity sydd ddim yn heiddi. Di'r ffilm ma ddim yn heiddi'r emotional intensity mae Jamie Dornan yn dod i'w rhan o. Mae o'n ffilm hollol wahanol. O'n i'n casau o trwy'r ffilm i gyd. Ti fod ddo. Mae o'n actor. O ie, oce, fine. Mae o'n actor mewn ffilm hollol wahanol. Actor really da. Mae'n actor mewn ffilm hollol wahanol i be'r ffilm blaen. Mae gymeriad o'n cael ei wneud allan i fod yn fucking fuddy-duddy a fel boring a ti ddim fod yn credu bydde Marian beth eisiau mynd fo. Fod i'r the man of the people. Politics before politics was invented. Democracy. Achos mae Ben Mendelsohn, Sheriff of Nottingham, yn actio fel bod gen bobl fot. A bod bobl yn mynd i fotio fo fewn. A ti fel... Dwi'n credu fod o'n gweithio fel yna. Dwi'n credu bod ti'n ffain, Ben Mendelsohn. Ti'n mynd goffod ennill y bobl ma'n drosodd. O gwbl. Be ti'n lyfio ti? Mae'n fot i'n cymryd mwy o bres. A mae Friar Tucker wedi gem i ffwrdd bod Robin dal yn fyw. A mae fod dweud, os mae Loxley fyw, then mae'n ddim cael y fot. Shit, oce. A wedyn, mae Marian yn mynd i'r Batcave i chwilio amdano fo, ond mae Jamie Foxx a... Sydd rwan yn fel ninja mentor fo. Yn cuddiad yn Loxley Manor yn dweud, fe di ddim gwybod beth da ni'n trio neud. Dwi dal yn dach pan math o'n cael mynd i atab i drwy. Neith i just rhaid i bod peri. O beth sy'n gret i fi ydi, ma nhw'n cael y fatha'r Team America training montage ma. Hwna'n awful. A lle mae o'n... So bad. Lle mae o'n croes rhwng Team America a'r bit na yn... Man of Steel, Batman v Superman. Hot Shots. Lle mae Ben Affleck yn treinio. Taflu teiars. Ie, taflu teiars. Fy raffa. Ie, ac mae o'n... A wedyn mae'n dweud, mae haich chdi wan hefyd bod yn Bruce Wayne ac yn get in with the sheriff i ffindio allan beth sy'n mynd ymlaen. Cos mae Jamie Foxx hefo excellent analytical political mind. Yndi. Yn ogystal o fod yn fel hotshot ninja Saracen warrior yma. A mae'n sefyll allan yn ganol y pobl y gwir. Ond ta neb yn cymryd sylw yna fo. Mae'n ffain. Dwi'n hyd yn oed yn goffa gwisgo fel mwgwd, mae het, wedi cael ei creu gan Google Gemini. Ac di cael ei ploncio fewn yna. So mae meddai'r, bod gen nhw crusade sydd yn literally religiously motivated warfare, yn cael boi di yn cerdded round y minds ma, lle does na prynu di arall. Sut oedd hynny'n gweithio am Prince of Thieves? The painted man, did God paint you? Ti'n cofio na? Dwi'n cofio'r leid yna. Allah loves wondrous variety. A be sy'n gret ydy, mae o wedyn yn mynd i'r capal, roed Lord o'r Press mae newid dwy'n trwy Batman un o'r toll gates. A mae Marian yn mynd fyny ato fo, a mae hi'n deud iddo fo, I came by the man of the other day. So mae hyn yn gydigwydd dros. Mae'r montage ma lle, os da chi'n cofio, oedd o di bod... The other day, could have been 4 days ago. Mae wedi mynd o bod yn rhan o SEAL Team 6, 4 mis mewn llong yn trio cael yn ôl i Brydain. Mae o wedi di cael 3 neu 4 diwrnod o fucking training montage, a mae o wan yn Batman.
Yndi. Beth ydi, does na neb actually cyffwrdd yr emotional reality o fel. Mae hi'n meddwl bod o di marw. Mae o wedi dod o farw fyw. A mae hi just fel, come by your house the other day. You didn't answer the door to me. Fel bod o ddim di textio hi nôl neu beth, fuck's sake. Does na ddim y mater. Dead behind the eyes. Pam fod hi a Jamie Dornan efo Irish accent? It never explained. Never explained. Fantasy. It's fantasy Nottingham. It's Croatian. Multicultural pot of amazement. Absolute. Brilliant. Mae'n gret. Yeah, Marian, ti'n modd, hogan sydd di geniau magi yn gogledd Lloegr. But there you go. Anyway. Mae Jamie Foxx yn sticio i fraich mewn llawn bwced o dan ar un adeg, cos dwi'n cofio sut mae di colli law. Nath o gael ei jopio off oherwydd fod gan Seal Team 6. Guy of Gisborne yn torri fo i ffwrdd yn achub Robin of Locksley. There we go. Okay, so mae o hefyd rwan yn creu fel cool steampunk. So ni'n licio gweld mwy o stuff fel na. Cool steampunk, gweld braich thing. So... Tartan Edgerton, dwi di sgwennu lawr fan hyn. Mae'r person costumes obviously di confusio. Dwi'n meddwl, hei, maen nhw'n Celtic, gwni sticio fo mewn fucking tartan blazer. So mae'r... Gown ni siarad am y dillad, please. Wel, O'n i'n meddwl y dillad y peth gorau yna fo. Esbonier. Oherwydd fod oedd yr designers dwi'n meddwl wedi cael lot o hwyl yn meddwl di hwn i'm yn ffilm o'r cyfnod go wir, a dydy o ddim yn gorfod ista mewn cyfnod o amser lle mae pobl yn meddwl fel hyn mae o. So, da ni'n cael let loose a neud beth da ni isio. Ac pam nath y ballroom thing na ddigwydd, Hunger Games. Maen nhw mynd all out. Maen nhw just i reid allan yna. Be ydyn ni wedi bod eisiau designio erioed, a da ni heb di cael, be sgynna ni mewn sketchbooks, da ni really heb di cael arbrofi fo. Be nath yr athrawon yn yr ysgol deud i ni, sy'n ni byth yn gallu defnyddio beth erioed. Be sy'n bygio fi, neu ti be sy'n bygio fi, athyn nhw ddim digon pell yr cyfeiriad yna, achos mae'r suits maen nhw'n rhoi i'r dynion yn boring. Maen nhw'n catwalk pieces. Dyn nhw ddim yn... Os ti'n mynd i fynd fel na, ti'n edrych ar fucking medieval manuscript, gan ti fucking puffed shoulders, melfed, fucking slashed. Dyma wedi cael cock pieces. 100%! Like, fucking skirts. Commit to it. Like, o ti di gweld, like, medieval knights? Maen nhw basically gwisgo skirts chainmail. Shit cool fel na. So, fucking... right, mae'r business flak jackets lleder ma'n pisio fi off, right? Cos mae chainmail yn thing. Mae gen nhw chainmail, mae gen nhw actual mail. Just meddwl like a Roman breastplates or shit cool gallen nhw di roi. Na. Gan i ni edrych ol fucking linen catalog. Mae nhw gyd yn edrych ol models o fel... O'ch ti'n gweld yn gyd mewn atha tailored grandad shirts. Hyd yn oed y bobl tlawd i gyd yn y moens. Ond nhw gyd yn edrych o Uniqlo models. Ond dwi'n cytuno fo Iestyn yn rhywbeth, so the dre efo i fatha, fel ti'n dweud yr Hunger Games, fatha Capital City vibe, lle oedd o'n edrych fatha'n hollol removed o'r quote-unquote grime o'r minds. So, ond dydy syniad o capitalism ddim yn ffeithio. Dydy neb yn dweud pwy sy'n berchen, cos anhebygol iawn bysa hwnna'n workers cooperative. Sydd, a diolch yn dweud be maen nhw'n creu, maen nhw jyst yn gweithio lawr y nondescript minds. Does am sôn am be maen nhw'n clywed. Does na ddim sôn amdan, mae'r minds ma'n cael ei trasio gan Seal Team 6, does na ddim neb yn dweud pwy sy'n mynd i dalu am trwsio hwn, neu dwi'n siŵr bys na rhyw lod yn berchen o. A sut... I wneud ymlaen i'r chase lle mae lava thing na'r hot iron neu be bynnag yn disgyn drosodd. Sut maen nhw'n actually symud hwnna mewn bywyd gywir during a normal working? Gyd ar cyfer y visuals. Heb unrhyw fath o syniad o... Sydd yn taro fi fel beth ydy'r rhan fwy ar ffilm ma. Oedd na lot o right ideas, wrong movie situation. Mae Fitz Friar Tuck yn eitha cool ddo. Mae o'n edrych o long head, man of the cloth, a mae ddillad o yn addas, dwi'n teimlo. So, dwi fo bach o graif, a dwi'n bod eisiau dweud hwnni yn hollol yn gynt.
So di hwn ddim yn comedy. O gwbl. I mean, ar bapur, di ddim yn comedy. Mae o'n stupid ac yn funny stupid. Mae'n reich i fe, fine. A mae gen ti comedic relief. Ond comedian ydi Tim Minchin. Yep. A mae'n inherently doniol. Does am ffordd fe ti'n rhaid mewn golygfa lle dy ddim yn edrych fatha bod o'n funny neu bod o'n comedian. Mae delivery fo yn comedic throughout. So mae'r tôn, mae o yn dod i mewn i'r thing ar hollol groes i bob dim arall sy'n mynd ymlaen yn y ffilm. So dwi'n meddwl mae'na broblem ti roed comedian yn y thing yma a dy ddim yn ffilm comedy. Ti just yn creu disconnect. Taron Egerton yn gorau delifro fel y quips ma i Jamie Foxx. A mae Taron Egerton yn actio hwnna'n comedic. Mae'n actio'r bits yna. Mae'n rhoi comedic spin arno fo. Diolch yn edrych yn flin. Mae'n edrych yn entertained wrth ddeud no. So dyna ti'n gallu... So oedd Robert Downey Jr. yn quipio i ffordd trwy Iron Man. So ti'n mynd disgrifio Iron Man fel comedy na sod. So ti'n gallu cael Marvel films action with humour. Exactly. Ond ti roed rhywun fatha... Mae'r un peth ti'n roed Bill Bailey yn y ffilm. Fysa ti'n just chwerthin. Nath nhw pretty much neud hynna fo Tim Minchin. So ti roed dim graf. Bod chdi wedi cael Bill Bailey yna efo Dylan Moran efo siop llyfrau. A wedyn nhw'n sôn yn gret. Lot gwell. Ond ti'n... Ond so dwi'n meddwl... So, a peth ydi hefyd, ti'n rhoi o... Mae Ben Mendelsohn, dwi'n teimlo... da ni'n hyd yn oed ydi siarad am Ben Mendelsohn. Mae o'n cael monologues sydd yn fatha'n fucking shit, mae boi ma'n scary. Drown you in your own piss. A mae o'n sôn amdano fatha bod o isio just... Mae'n a bit lle mae'n sôn amdano ffaith bod o di cael ei magu mewn rhyw dy... Oedd hwnna, o'n really... Oedd y darn yna lle oedd o sut oedd o wedi cael ei ddwyn i fyny. O'n i'n meddwl, are we watching the same film? Ydy hwn yn turning point i lle da ni'n mynd i gyd ymdeimlo fo a meddwl, oh my god, fo di'r boi da, mae o'n gwybod be mae'n neud, a da ni'n mynd i dilyn fo oherwydd, fuck, he's had a shit, and he's got the plan. Mae o'n mynd i dynnu'r holl thing mae lawr. Mewn care, basically, a diodd e lot o abuse. A o'n i'n licio ffordd y sgript yn deud, mae'r boi wedi cael lot o abuse pan mae'n sydd wedi troi o fewn i this massive evil guy. Basically, bod hwnna di troi o'n evil. A falle bod y wedi, ond dydy o ddim yn explainio fo. Mae jyst yn conflatio. Ti di cael magwriaeth lot o boen, so ti wedi troi fewn i fel horrible, evil grown-up. So mae'r tôn... Dwi'n teimlo i rhywun fatha responio pam bod yn trio cael pŵar, pam bod yn trio mynd ymlaen, chos dwi'n misio hynna digwydd iddo fe eto. Ond doedd hwnna'n esboniad o be oedd i endgame? Agodd, yn gwbl. Da ni'n gwybod be oedd i endgame, ond ni'n di deall be oedd i boint o. Be oedd yn trio. Mae'r tôn o'r fatha 2 funud yna, eto'n hollol... So mae o mewn ffilm hollol wahanol i bob dim arall sy'n mynd ymlaen. A so mae gen ti lot o'r threads ma sy'n mynd o gwmpas sydd yn dod o hollol trafnidiau gwahanol sydd yn ei ddim sens pan sydd nhw at ei gilydd. A so gen ti mention yn erbyn fo. So mae Mendelsohn fatha'n full on drama mod. Mae mention mewn light comedy. Mae Taron Egerton mewn action comedy. Ydy. Mae... Jamie Foxx mewn revenge thriller. Mae gen ti beth yno hi Eve Hewson mewn fatha catwalk show. Who knows, Mae Jamie Dornan mewn fatha rhyw political uprising / jealous ex thing. A mae just mae hyn i gyd yn digwydd mewn medieval Batman movie. Mae just yn dros y siop i gyd. A beth ti hefyd i fi allan ydy, os ti'n mynd i chwedla Saesneg, Robin Hood, y big villain ydy'r fucking
the Sheriff of Nottingham, King John, well, the Sheriff of Nottingham a fod i'r villain mawr. Ond na, da ni troi allan, na, he was just a pawn. He was a pawn all along, and the bad guy was actually the church. Cardinal Richelieu oedd y boi drwg, ac oedd Dog Tannion yna ar iol. Be sy'n waith? A mae fucking F. Mary Abraham yn troi fyny efo acen. Question mark. Dwi licio F. Mary. Mae o'n y chweched ffilm da ni siarad amdan rwan. A beth ti'n ffeindio allan di, na, mae o'n troi allan, mae'r capal yn ariannu y Saracens hefyd. Who knew? It's a big conspiracy. A mi troi allan i fod, mae nhw'n ariannu hwnna i fod o'n gallu cwed drosodd yn y capal, a bod y sheriff yn gallu cwed drosodd yn Lloegar. A ti'n dweud, oedd y Crusades yn benodol ar gyfer cael yr heretics allan o'r Holy Lands a cael cwed drosodd ar gyfer Cristnogion. So fo'n neud ddim synwyr iddyn nhw ariannu'r ddau ochr Forget your history, Bryn. Forget your history. It's not. Ar-lein cyntaf ffilm, Bryn. It's not. It's fantasy. Giant This is not your Brynley, Robin. Pam chi ddim yn licio'r action bits yn efo? Cos dwi'n meddwl bod y rasio cyffyle... Pa rasio cyffyle bits yn dda? Nhw'n rasio rownd y mines, dydyn nhw. Mae hwnna'n awful. Wel, granda, ar y pryd, o'n i'n gallu gweld y green screen bron. Ond yna bits o'n efo. Ond yna bits lle gen nhw actual cyffyle, surely. Oedd na lot o cyffyle di actually cael ei ddefnyddio ar green screen a di cael ei compio fewn ar CG backdrop. Ond... Oedd yr balance o'r colour levels yn wrong. Doedden nhw'n matcho yn y backplate. Mae hwn yn professional yes thing. O'n i fel, gyna, fi di cysau'r ffilm. Does na'm costumes yn y bit ma. Mae pawb jyst yn gwisgo di, fel dylsyn nhw, ar reid spooky yn y nos, a maen nhw'n reid rownd ar cyffyle. O'n i gymryd hwnna. Gyn ti Maid Marian yn y mines yn gwisgo glân gwyn. Ffroc coch. Yn y mines. So, a rhyw sy'n mwyn y pristine yn y mines. Hollol ffain. Mae gyn ti wedyn Jamie Foxx yn fucking Fast and Furious ar Kevin ceffil, pedwar ceffil a troll, a mae o'n drifftio rownd gornal. Ydy. Wedyn, mae nhw'n neidio trwy wal bren. Ceffyla ddim yn stopio. Ceffyla ddim yn give a shit. Oedd Marion yn y box na yn cael ei llusgo i ffwrdd, o'n i'n disgwyl i hi widdi, Indy! So mae'r ceffyla ma, nid yn unig maen nhw'n neidio trwy wal bren heb brifo, maen nhw wedyn, mae'r trella bod y platform maen nhw ar rhyw 4-5 troedfad off y llawr. So mae hyn hefyd yn neidio ac yn cario mlaen rhedeg. Mae cyffylen great. Maen nhw'n gwneud great job mewn sefyllfa wael. Maen nhw mewn dawn amgylchiadau caled. Mae hi'n mynd... Mae hi'n... Da ni skipio drosodd rhywfaint. Oh God, please do. So mae gen ti... Ond mae ffaith bod hwnna'n diofynu yn ôl yn cefn y cart ar ddiwedd yr holl chasing thing na. Yn mental. A beth fi'n lyfio hefyd ydy, mae bob un tamad o'r factory ma, o'r ffocin mine ma, mae'r llwybra pren ma sy'n gwn llydan i gallu mynd â cyffyla lawr. Mae'n swnio'n greit pan mae cyffyla. Pam bod nhw yna, because of plot. Mae gen nhw, mae nhw'n mynd ar draws top y main ma, rhywsut, a mae'na platform pren. So mae'na platform pren sydd yn igon cry i cael ceffil yn galopio ar ei hyd o.
Ti'n spoilio fo i sianson hwn o dan gorau. Mae hyn yn mynd... Mae hyn yn Fine, ti'n mynd anifeiliad. be oedd o? Oedd o'n respite rhag bod yn flin hefo'r costuming choices a blin... Hwna oedd y darn o'n i'n gwylltio amdano fo, ie. Achos mae'n bersonol i ti, Est. Mae'n bersonol. O'n i fel, cool, so neb i fi fod like, specifically blin amdan. Mae gen ti... Mae nhw'n neud... Ond na, deud y gwir, y darn nesa ar ôl hwn nath wylltio fi fwyaf, oherwydd maen nhw i gyd yn mynd i ffwrdd wedyn maen nhw i gyd yn cael... Mae gen i bit, just cyn i ni gyrraedd y bit yna, just cyn i ni gyrraedd y bit yna, So, mae hi'n fatha, let me out, a mae'n deud rhywbeth, a mae hi fatha, mae hi'n mynd fatha, Robin? A mae'n mynd fatha, how did you know it was me? Fatha, eitha ffocin amlwg. Wedyn... I took the glasses off. Mae nhw wedyn yn stopio, wedyn mae nhw'n crasio, a mae Jamie Foxx wedyn yn mynd fatha, you and Marion finish this. A mae o'r redag i cwffio. A Benny fatha... A neb yn mynd ar ôl. A Benny meddwl oedd fatha, be oedd hwnna oedd actually len gyn Jamie Foxx yn dweud, you and Marion finish this. Just get me out of this fucking movie. Let it go. Yeah. Mae Taron at you said, no, John, take me with you. I want to get out this movie too. Yeah. Mae'r molten metal tsunami yn eitha cool. Ond eto, di'n ddim sens. Oce, na, chdi sgwrs ti ddim, da ni'n gwybod beth sy'n yno. Dim minds di o, steel plant ydi, obviously. Anyway, so mae darn wedyn, mae darn wedyn, lle mae nhw yn cael uprising mawr. Efo Molotov cocktails mewn fel clai. Mae nhw'n cael y cyfarfod gyntaf, dydy, a mae o'n datgelu, I am Robin. A wedyn mae pawb fel... Na, da ni'n gwybod anyway, mae'n ffain. Da ni'n gwybod mae'na 3 diwrnod. Ers i fucking Loxley troi fyny, a wedyn mae'r gai ma di dechrau wneud stwff. Mae'r ffaith fod nhw i gyd yn tu fo yn creu'r cocktails ma. O'r 80 mi'r bullshit ma. Yr 80 mi'r thing. A wedyn, so mae... sheriff ddim yn meddwl fatha, go out and scour the country and find these people. Where have they all gone? Because some of them were on foot, you know, and we might be able to follow them. Na, maen nhw'n cael llonydd cyfangobl i wneud exactly be maen nhw isio. A nid yn hynna, yn yr amser yma hefyd, nid yn nhw'n 80 mi'r whole fucking thing, mae pob yn trymwyd i ninjas hefyd. Ond hefyd, un o prif, mae hwn yn ei fi actively yn flin, right, ydy. So, mae'r whole syniad o fel bod Jamie Foxx wedi dod o y dwyran canol ac mae o dras yr abaidd a sy'n neb yn gallu deud enw fo so maen nhw'n gael fo'n ei enw fo di Iachia dwi'n meddwl neu rhywbeth fel na Iachia a mae'n gwneud can I just call you John a ti just fel ma' hwnna'n problematic ond mae o hefyd yn cael ei really fel mae'n fucking done dirty gen y plot ma cos mae o fel fod rhyw great political fan mind ninja warrior whatever ma mae o wedyn yn mynd you guys finish this mae'n basically mynd death by cop mae'r cops yn mynd â fo wedyn o'r fucking tools ma yn mynd allan i gychwyn rhyw fath o revolution heb unrhyw plan i well ni gael John allan o carchar da ni ninjas gallwn ni totally gael John allan no, maen nhw just yn gadael o'na. Mae o'n goffa formulatio i fucking plan i hun. Mae'r clueless white aristocrats ma just yn mynd round fucking fomentio bach o uprising a just mynd, Triana John, jail dydio. Na fo. A wedyn, ag eto ti'n cael hollol fucking ffilm gwahanol lle gen ti Ben Mendelsohn a Jamie Foxx oh my god, yr un scene na lle mae'n intense amazing acting class Go on, sorry Bryn hwnna di dweud so gen ti fatha mae gen ti Ben Mendelsohn yn fucking dialing it up to 11 just o'r menace a mae'n dweud mae'n fatha cool ac yn calm ac yn dweud dyma beth dwi am wneud iddo chdi dwi am wneud bob dim dwi'n gallu i desecratio dy fywyd dy gred a bob dim a ti dwi'n mynd i ddylad di a so neud dim gweld dy ddiw di so dyma beth dwi'n wneud i chdi a mae o fatha
Na'r unig peth ti'n gorau neud, ydy deud i fi pwy di'r hwt. A mae Jamie Foxx a fucking, I'm really fucking chardy. Eto ti'n teimlo rhywbeth yn y moment yna. Mae'r scene yna, unwaith eto, o'r ffilm arall. Yeah. Achos mae hwn yn Ben Mendelsohn yn basically channelo pob villain skills mod i datblygu wrth fod yn pob ffilm arall. A mae o'n deud y pethau mwyaf trisgar, cas. Ac yn mae o'n horrible ac yn imposing ac isio brif. Just ti'n gallu gweld un y gyda, mae isio brif o fo. So fel actor, ti'n gorau ffindio rwle i fod yn hwnna. A wedyn mae Jamie Foxx, ti'n gwybod, mae'r boi ma di cael ei enwebu am Oscars y stuff yn dod. Ti'n kind of, achos gweddill y ffilm, ti'n fel, oh god, ti'n really neud lan eich di. Mae just bach yn, mae just enough for the charisma. Ond wedyn yn hwn, mae'r intensity a'r actio. A wedyn mae'r hwnna gyd yn diflannu a mae'r ffilms yn shit eto. A ti'n dod ôl i'r 18 bullshit. Wedyn, mae hefyd yn wedyn mae'n trefyn i Gangs of New York, crossed efo Nolan Batman ffilm dwytha. Hwna diol. A wedyn mae nhw'n cael heist, mae nhw'n croesio efo Ocean's 11 rhywsut. I gael yr holl taxes, pres taxes ma'n ôl. A wedyn ac oedd y pres yna yn mynd i'r dwyrain canol i dalu am Muslims i gwffio yn erbyn y Saeson oedd yn ymladd i gadw y Saeson allan o'i tir nhw anyway, so be oedd y pres yn mynd i wneud i helpu nhw. A trio esbonio eto? I don't get it. Dwi'n credu, mae god rheliw o'r stwff yn y ffilm ma. Ti just unwaith ti'n stopio i fel amdano fo chydig, ti fel... Set-up ar gyfer... Internal logic. Wel, set-up ar gyfer y fucking sequel bait oedd yna. Nhw'n trio setio fyny. Trio creu fatha... Trio creu fatha rhyw overarching villain ma. So beth yn mynd i ddigwydd yn yr un nesaf oedd yn mynd i fod fatha, da ni'n mynd ar ôl y Cardinal, chos y Cardinal ydy'r true power. One for all and all for one. Sy'n cwrdd i fyny efo'r Musca Hounds. Musca Hounds yn. Ond mae Will yn gweld... Oh, I saw you. I saw you kissing Santa Claus. Oh, yeah. Jamie Dornan, oedd Marion a Hoodie. Di cael smooch. Di cael smooch. Wasn't in a red hood. A ddod i gweld, a dwi'n mynd beio fo. Dwi'n mynd hwnna'n super. O beth sydd yn hwnna fi di, mae... Dyn am ddigon i troi chdi mewn i Two-Face. So mi o'n cael ei waldio dros y pen, a mi o'n dal Molotov cocktail, o'r Molotov cocktail yn landio ar y llawr. Mi o'n cael weld ar y pen, a mi o'n landio face first yn y Molotov cocktail. Cael mild scarring. A beth sy'n wedyn ydy, mae nhw'n diag trwy'r rating tren ma mwyn di adeiladu. Wedyn, mae nhw'n loadio fyny'r gold ar yr ffocin cwch ma. A mae o'n deud, where's Will? Deud, he should be here by now. A mae o'n deud, well, he knew the plan. Either we all make it or none of us do. A ond beth ydi... Pwy di'r pawb arall sy'n cael ei seithio ar y top? Mae nhw di adael John. They're just beth sy'n gael nhw? Cannon fodder, red shirts. So mae o'n mynd yn ôl ac yn mynd fatha, oh no. They haven't got any lines. So many people are dying. Mae'r equity scale gwahanol, dyn nhw'n cyfri. Mae o'n jumpio fyny a dweud, it's me, I'm the hood, take me. Mae'n hilarious, right? So mae'n actual riot mewn mlaen. So wedyn mae Taron Egerton just yn sefyll ar ben... just yn sefyll ar ben rhyw gert yn mynd, stop! A mae pawb just yn fel, yoink! A just yn, be? A piano player yn stopio. Stopio waldio'n gilydd. Be dwi'n dychmygu di, mae'n un boi just mynd tal i tyrnu. Mae'n half-hearted, a mae'n boi mynd oh, okay, yeah, all right. God.
Ond o li am y Jamie Foxx wedyn, maen nhw'n cofio bod o'n bodoli, fel, oh, fuck yeah, ti'n y ffilm, mae fynd i ti. Mae o di managio diag trwy smasho tamad o fowlar di stapio y gad efo tamad o'r pottery. Wedyn maen nhw'n... O, maen nhw'n dial ar Ben Mendelsohn rhywsut yn diwedd. Ie, Mae'n rhaid nhw'n diag mae bob dwi'n gret. Maen nhw gyd yn mynd i'r goedwig ar y diwedd. Ti'n gweld? Ti'n gweld beth mae hynny fel? Mae Marian yn dod i fewn y goedwig just mewn ffroc a boob window. That's it. Does ddim yn byd ymarferol, sam coat gan i hi, sam het, gwell ddim hyd yn oed wedi plethio ffordd. Mae'n mynd i gael absolute hynllef, mae'n mynd i fod llawn briga, llai pen. Ond fydd hi'n wastad yn i gwaith i'n berffaith, i make-up i'n berffaith. Fydd yr eyeliner na spot on. Sorry, make-up a dillad. Absolute shit show. 0 allan o 10. Sorry. Be sy'n gret hefyd ydy, mae Friar Tuck yn cwrdd Little John, a mae Little John yn introduce hyn i fi, and did, oh, that's a bit of a mouthful. Do you mind if I translate it into English and just call you John? Yeah, fucking mind. I mean, it gyd fel comedy voiceover. A sequel. Fuck you. Ond mae Taron Egerton yn trio deud enw, mae'n eitha gret pan mae'n trio deud enw arabaidd Jamie Foxx. Mae actually just yn endio fan i'n deud Llan chwradal. Ie, mae'n swnio bod o'n siarad Cymraeg. Mae'n gret. Mae'r acen yn diflannu yn y munud. A wedyn mae gen ti... Faint o Gymraeg ti'n meddwl mae'n siarad? Mae'n siarad Cymraeg. Efo ysgol Penglais neu... Ddigon i wrando ar hwn, Sioned. Shit, ti'n meddwl bod o'n gwrando? Beth di sy'n mega offended? O, so hyn am... O, aber yn deitha fo. So hyn am ffocin hilarious. Hei, gryda, Taron os i gryndo, gryda gyd i ddod ar y sioe a siarad amdano fo. Neu, ti'n mo... Gyd i reid yr hyncheb right to reply. Lle di stopio dy coffi, ti'n mo, 3 pint y mis. Unrhyw bryd. Oce, diol. Mae'n hilarious, meddwl amdano'n fucking trailer. Sy'n gwrando ar y shite. O beth i'n lyfio di, mae'r gyd ti Murray wedyn yn appointio Will Scarlett fel y sheriff newydd. Cos mae o'n wael, mae o'n, ti'n mo, mae o'n grac. Mae fe'n grac gyda hwn sefyllfa. So mae di troi o fod yn sosialydd, ti'n mo, sydd yn meddwl bod o'n neud y peth gorau, i fod yn ffasgydd sydd yn meddwl bod o'n neud y peth gorau ac yn gwisgo'r union yr un i'n dillad y Ben Mendelsohn. So mae'n troi allan bod dillad Ben Mendelsohn ddim actually just yn like ddewis personol o. Maen nhw fel uniform i quote the sheriff of Nottingham. A wedyn mae gen ti a sequel bait wedyn lle mynd o dal i fyny poster a dweud we want to catch him. Welcome to the top table seithi a mae o'n hitio'r fucking poster a dda fuck you mae'n just yn y bit na di methu ddim siarad amdan yr Eyes Wide Shut ond really ga i just deud ar y darn ola na fyna oherwydd fod Will wedi di codi fyny i fod yn sheriff of Nottingham a fo yn gwybod fatha mae shit mae'r bobl di mynd trwy fo ac fod falle bod yn ei job dda ti'n gwybod fatha he stole my woman and all but can we just get down to business because I want to make this place a good place to live and we're all going to sort it out so let's forget about that ma nhw'n byw yn y goedwig ac yn just yn aros yna, a wedyn mae o yn rhedag y sioe yn fyna, ac yn troi o fewn i rwla gynaladwy, lle mae pobl isio byw, a fydd nhw fatha, eich dylen ni fynd yn ôl, am fod mae swnio fatha fo Nottingham yn lle gwell gwan, a wedyn fysa fo'n gallu troi o'r rownd i fod yr union be oedd o'n dychmygu Nottingham i fod, a ennill y dynas yn ôl am fod... Oh, yes, dwi lyfio hyn, but just fel... Politics man does good. Ond mae wedi cyrraedd y top a mae wedi syth bin corruption ensues ond be oeddech chi eisiau dweud yr Eyes Wide Shut party
Lle ti'n deud yr un llwyddiant mae'r costuming department wedi cael? O, na, nes i'n dweud llwyddiant. Os da chi eisiau parti well, gwylwch Babylon, yr ffilm Hollywood. Ben i lyfio hefyd oedd, oedd o fatha EDM yn chwarae yn y ffocin... Oedd, nes i'n sylwi. Oedd o fatha dance music yn y cefndir, fel oedd nhw'n chwarae y cyn Vegas Games, efo dice a cardia bach. Ti'n fatha, eto be sy'n mynd ymlaen, chys mae hwn yn edrych, fel ti'n edrych mwy fatha parties a'ch ti'n gael yn y 30au yn Hollywood, fel yn y ffilm Babylon. Fascist. Naci, yn y Babylon fatha height of debauchery, fatha pobl fatha gwisgo i finery ac yn just yn bod yn opulent ac yn fatha bourgeoisie type nonsense yn mynd ymlaen. A dda just yn wirioneddol yn weird o beth. O, just fatha, mae'r cardinal yn dod, o'n i gael party mor. Ti'n fatha, cardinal o'r capal, reit. A mae'n trechu fo'n corrupt, so, fine. So ni'n just... Oedd y party yna ar gyfer fo? Dyna ni'n dach, Cos y pawb yn lyfio fo. Da chi gweld series What We Do in the Shadows? Dwi'n gwybod amdano fo. Mae o werth i weld. Ond so mae'r prif vampire comes to town a maen nhw'n mynd efo out on the town. Right. That type of thing. Just i ddangos iddo fo, show him a good time. Dyna, ac mae o yn, dwi'n bod, 500 oed, ond mae o'n, ti'n bod, disaster strikes. Mae o werth i weld. Y costume designer dwi'n edrych rwan, Julian Day. Right. He's known for Rocketman, Bohemian Rhapsody and Rush. Okay, so I suppose... Yeah, Rush is good. Ond eto, mae hynna'n chwarae o mewn oes penodol. Dwi'n cedi pan mae'n cael dychymig. Hynna di'r traffath. Bloody hell. Ti'n gwybod Madam Web, be di enw hyd Dakota Johnson? Melanie Griffith di mam hi. There we go, mae hynna'n neud sense. Right. So dad hi di Don Johnson a mam hi di Melanie Griffith. Dwi'n newid gofio amdan outfit Robin Hood. Oh god, Oedd o'n weindio i fyny oherwydd oedd gyda fo'r patrwm, oedd wedi cross-stitch y diamond thing na, ac oedd pawb yn gwisgo'r cotia na. Quilting. In 2018, oedd just cynt, oedd pawb yn gwisgo'r cotia na. Oedd I Hunter Boots. Jesus. Oedd o just... Right, gan ni awards. 4 nominations. Do? 4 nominations for what? Come on. Oh, the Razzie Award. So, o gyd ti trafferthion yn y ffaith o pawb yn flats, blaw am golygfeydd pendant lle oedd actorion efo profiad yn gallu neud rhywbeth werth chweil efo beth gyn nhw. O gyd ti costuming a set choices o just dros the shop i gyd. O gyd ti stori oedd yn hollol fatha just bonkers. A gyd ti oedd yn dwy'n syniadau. O basically fatha Batman / Green Arrow yn medieval times yn erbyn diwedd yn erbyn Two-Face. Oedd y wirioneddol ddim efo sens clear o be oedd o i gyd yn teimlo'n cynical dros ben. A just y gyd yn trio setio fyny sequels ar ôl sequels heb really establish pwy oedd y cymeriadau yma a pam oedd yn ei poeni amdano nhw. Dyna le arbennig i stopio achos dwi'n credu da ni wedi rhoi lot o amser i'r ffilm ma. Swn i'n awgrymu bobl gyna, mae am ddim watchwch o. Right.
Cymwch laff yno fo. Gai rei closing notes. Please. Please. Sioned, go. Na. Mod i neud fi'n flin achos mae hwn yn cymryd pres off like fantasy films fel your Dungeons and Dragons Honor Amongst Thieves. Yeah. Sydd yn gret o ffilm. Sydd angen o. Sydd fucking gret o ffilm. So i fi, hwn di'r ffilm cyntaf i ni wneud yn yr holl ffilm di ddim era, sydd i adael fi teimlo fuck all, just really flat. Dim byd. Just fatha, cyn i fi fynd i fewn iddo fo, nes i ddod allan yn teimlo'r un peth, fatha fod na'n byd i digwydd, oedd o fatha, be oedd point hwnna? Be oedd really point? Oedd o'n di wneud fi'n drist, oedd o'n di wneud fi'n hapus, oedd o'n di amusio fi. Just numb to it. Oedd o just hollol gwarth. A fi'n gleithio efo cats a balli. Os oes o wedi gwylltio fi fes am rhywbeth. O na bit yn o wedi gwylltio fi. Ond oedd o just fatha, well. Ac i ddeud y gwir, dwi wedi gwylio rei penodau o His Dark Materials. Dwi'n cael yr un vibe off hwnna. A dwi'n mwyn gwybod os na'r un penodau mae o wedi cyfarwyddo ydy heina. Mae yna rhyw deimlad odd drama BBC Dead iddo. Dos am enaid iddo fo. A dos am ddim enaid i'r ffilm yma o gwbl. So... Robin Hood 2018 found dead in a ditch fanna. Brilliant. Na, mae'n heiddi fo. Mae'n heiddi... Yn anffodus, dwi hefyd yn... Dwi'n trio ffigur allan. Dwi'n cedi oedd hwn yn ffilm, quotes, ffilm Prydeinig, falle. O be dwi'n gael da'r cwpl y reports, a ti fel, well, god, mae'r diwydiant ffilmio Prydeinig yn rect. Mae'n a lot o ffilmio yn cael ei ffilmio yma, ond does a byth projects Prydeinig yn llwyddo nag oes. Mae The Creator di'r ffilm diweddara Prydeinig yn ei bron yn ei gyfanrwydd, eblaw fod wedi cael ei ffilmio i ffwrdd. Nes i watcha The Creator. Gawn ni fynd mlaen after party rwan. Okay, yn yr after party, diolch. Gan bod ti di sôn am The Creator. So no, efo'r ffilm na, just peidiwch. Just peidiwch. Good film, bad film. Bad film. Stones. Bad film. The Creator, yn anffodus, nes i ddim cael blas ar hwnna chwaith. Dwi'n mynd siŵr be oedd eich views chi ar The Creator. Watcha ni fo dros gyfnod o 2 noson. A frustrated iawn amdano fo. Yes, siarad fan ni amdano fo. Dwi'n ddim di siarad amdano fo ar y show. I fi, eisiau weld o'n y cinema, ag yn weledol, mae o yn stunning. Mae un o'r ffilms gora i fi weld o ran edrychiad. Y stori oedd yn gadael o gyd lawr i fi. Oedd o just ddim yna, o'n i'n meddwl oedd angen flesio hwnna allan lot mwy. Neu cadw'r sgôp yn fwy penodol, neu o'na rhywbeth, o'n i'n teimlo'r emotions, o'n i'n teimlo dyrlynu. Mae'r syniad, rhywun peth da ni'n dod ar ffilm o fyny lot, AI, Stanley Kubrick yn gweithio yno fo, a Steven Spielberg wedi gorffen o. Dyna di beth dylswn i fod yn teimlo mewn ffilm fel The Creator, ac oedd o just ddim yna. Remake o The Golden Child a countless other films, lle, oedd chdi just yn meddwl, it's a child, he's going to save us all, whatever. I don't care. Oedd o just y ffaith fod oedd o'n edrych mor dda wedi wneud fi feddwl, nes i enjoyo fo oherwydd o'n i every frame's a painting type of thing. So bo, yn hytrach na Calvin signo i fewn i'r stori. Mae na un darn yn The Creator lle, rai ar cychwyn, dwi hwn yn spoiler o gwbl, mae John David Washington a Gemma Chan, beautiful couple, absolutely gorgeous. Yn anffodus y John David Washington, di o byth yn popio mewn ffilms i fi yn bersonol. Ond maen nhw'n eistedd ar sofa, a wedyn mae na rhyw, oh my god, mae na SEAL Team 6 kind of guys yn dod fewn. Oh my god, maen nhw'n dod fewn. Beth sy'n mynd i ddigwydd? Rei, mae'n gyrru Gemma Chan, rwy'n ceri pacio. Wedyn mae John David Washington ar y ffôn, a just yn mynd fel, just yn hollol yn y living room, mae hi'n llythrenol newydd fynd fyny stair yn ei one bedroom
shack nhw. A mae just yn mynd, you should call off the raid. I'm an undercover. I'm here undercover. A wedyn mae Chan ar top y stair yn mynd, you what, mate? We haven't got insulation this floor, you know. Ac o'n i just fel, for fuck's sake, mae'n a lot o bobl yn bod yn stupid for plot reasons yn y ffilm yma hefyd. So nath o ddim tanio fi yn anffodus, ac yn eto yn eisiau fo. Cenwat yn abyn o fo. I mean, so cool. Ond werth i wylio, fel ti'n deud, am y gweledol. Dwi'n meddwl na Gareth Edwards eich nath ddatblygu'r stori. Dwi'n meddwl mae o yn well off efo stori sydd wedi cael ei ddatblygu gen rwy'n arall. Edrych ar hwnna ddo, the creator a ydi gwylio Rebel Moon y cwbl wythnos a cynt. Dwi'n dechrau mynd i'r teimlad rwan bod Star Wars yn troi fewn i genre, yn hytrach na series, yn hytrach na specific. Dwi'n trio formulatio, dylwn ni sgwennu treithawd amdano fo, you know, ti'n gwybod, pan mae gennau mynadd. Gynti ydi cyfres o bobl. Mae yna genre elements iddo fo, yn hytrach na just space fantasy, ti'n meddwl, mae yna... Oedd o'n trio bod yn Star Wars i, ynddo? Ie, chys gen ti gyfres o bobl sy'n dod i'r oed wan nath cael ei magu ar Star Wars. Ar y prequels hefyd. Ie, so mae nhw wan yn cynhyrchu ffilm sy'n hynna'n ac yn mynd oedd so dyn nhw'n edrych ar be oedd yr ffilms oedd George Lucas wedi edrych ar lle maen wedi tynnu'r rhai o'r syniadau yma ti'n gilydd. Maen nhw just yn mynd i'r distillation o'r Dwi'n gwybod os nathych chi wylio, o'n i wedi rhoi yn y chat dwi'n meddwl YouTube video essay really dda gan a closer look amdan Rebel Moon a sut bod oedd hwnna'n Mae'r boi'n sgwenno rili. Union be o'n i eisiau dweud, but better. So ddo'n sôn amdan, dwi'n gobeithio lle ni popio hwnna yn y show notes, really werth fynd i wylio hwnna. Mae The Closer Look yn sgwennwr, ond mae o'n asesu ffilms mae'n really granular torri lawr story elements. A mae'n neud rewrites a stuff am lot o ffilms a just awgrymu gwelliannau. Ac oedd oedd i wneud un pan bod Rebel Moon wedi ffeilio a pam bod Star Wars wedi llwyddo. Achos oedd o'n deud, oedd George Lucas wedi tynnu elfennau o Bobman. Ond dyna i gryfdero, oedd gen fo gymaint o influences gwahanol, a ddo i sgil o wedyn yn creu Star Wars yn 77. Oedd bod wedi cymryd y disparate elements mae gyd, a di creu rhywbeth unigryw, bod hi'n allan yn fo, lle oedd o'n teimlo, chwarae teg, mae Closer Look yn torri fewn i Zack Snyder lot yn deud, ti'n edrych ar ffilm Zack Snyder a mae o just eisiau neud pethau edrych yn cool. Mae o'n dwy'n off Star Wars, ond mae just yn dwy'n off Star Wars a mae just yn neud photocopy. Mae'n neud, fi'n mynd i neud Seven Samurai story, but it's Star Wars. A that's it. A dyna i gyd oedd gen fo, ond o'n deud, dyna i gyd doedd na ddim reswm i wneud y ffilm, doedd na ddim byd mwy. A dyna sut o'n i'n teimlo mis fatha. Fel yesterday, ydy mae every frame's a painting, a mae yna visuals anhygol yn Rebel Moon, ond dyn nhw'n cario unrhyw fath o bwysa. Does a ddim emotion yn efo. Yn union. Hwna oedd y close look yn cychwyn efo oedd dweud, cychwyn Rebel Moon, ti'n gweld fatha y hero Cora? Question mark? Yn edrych ar planed a fatha oedd o too much dyna oedd y peth fatha yn y fideo na lle oedd gen ti Luke yn edrych ar gyda ddau hael yn mynd lawr yn y pellter ac oedd yn hwn oedd gen ti blaned enfawr o flaen Cora ac oeddech ti jyst yn meddwl I can do it but I can do it bigger ac oedd o jyst ti di mynd rhy bell ond dyna oedd y boi ma'n deud yn y treithad oedd o'n deud fatha pan mae o'n digwydd i Luke mae o'n ti'n cael sensiraethus o hwn oedd y scene cynta yn y ffilm exactly so ti'n gwybod dim byd amdano fo so diolch really nich so mae werth gwylio'r treithad na oedd yn yr un Star Wars oedd o tia dymbo 20 hanner awr i fewn so ti di deall bywyd
kind of anial yn pob ffordd Luke Skywalker. Just bywyd ma, diffyg cyffro, diffyg gobaith, diffyg antur. Yr hireithi am rhywbeth oedd o dyrioed wedi profi oedd yr edrych allan tu ar gofal. A dyn ti'n adio wedyn John Williams oedd i dan hwnna a mynd o'n creu andros o teimlad mawr. Henlinell bell. Y ffaith hefyd, y ffordd oedd nhw wedi ffilmio y ddau hael yn lawr, just fatha overprint ar ben I gilydd o'r actual yr un hael yn mynd lawr ond i shiftio'r amser. A wedyn oedd hwn fatha teimlo fatha we filmed it in the volume. We got LED screens all around us. Ac oeddech chdi'n cael y teimlad fatha, dwi'n teimlo yn byd, ond oeddech chdi'n actually teimlo fatha, mae'n y ddau hael yn mynd lawr o fanna. Oeddech chdi'n y realism na ohono fo yn reid y teimlad na I chdi. Mae werth gwylio'r traethawd Close look bach mae'n rili yn mynd I fewn iddo fo mewn lot o ddyfdar. So mae Bryn di deud ar gyfer yr after party mae gen ti y doreth o ffilms ti di gwylio ers y tro diwetha. Do 5 i fod yn benodol. Dwi eitha lwcus bod na Picture House Cinema wedi agor eitha agos I lle dwi'n byw a mae'n gret. Yn Llandudno, Bryn? Yn Llandudno, You what, mate? Na, yn Ealing yn Llundain. Ond na, dwi'n cael gweld 5 ffilm ers yr un dwytha, mae'n dod yn eitha da. A maen nhw gyd yn cael ei argymell? Yn sicr, yn sicr. The Holdovers, eto andros y ffilm, Paul Giamatti basically chwarae'r unig cymeriad mae'n chwarae bob un ffilm o mewn gweithio gret. So di cael ei osod mewn ysgol yn yr 70au yn America lle mae plentyn ddim yn cael ei adran dros Nadolig a mae'n gorau aros yn yr ysgol efo un o'r athrawon. So chi'n cael chwarae gen Paul Giamatti a mae'r dynas yr cogydd yr ysgol hefyd yn aros efo nhw. A mae'n andros y ffilm da lle maen nhw'n dod I nabod I gilydd yn well, datblygu perthynas efo'i gilydd a maen nhw'n dod I nabod I gilydd a parchu gilydd dros amser. Mae'n andros o beth ffilm neis I wylio a mae'n sicr yn rhywbeth sy'n un argymell. The Zone of Interest Mae'n mynd I swnio fel peth odd iawn I ddeud, ond mae o'n malevolently dull, os mae hyn yn unrhyw sens. I look forward to seeing that. So set-up y ffilm ydi, mae'n cael ffilmio mwy na lai I gyd tu fewn I tŷ commandant o Auschwitz. So beth ti'n gweld ydy just bywyd hollol quote-unquote normal teulu'r boi ma just y byw Ydy o fwy extreme the boy in the pyjamas striped pyjamas thing chys mae'r camp I gyd tu allan i'r ffram ti'n mynd clywed rhywun beth ti'n clywed ydy yr eich sgrech a saith off y ffram ti'n clywed atha'r sŵn yr furnaces ti'n gweld y simneoedd yn y cefndir ond ti'n gweld ti'n mynd I fewn i'r camp ar unrhyw pryd ti'n mynd gweld dim byd sy'n mynd ymlaen ti'n gwybod bod o'n ti di cymryd cam yn ôl o'r ffilm a ti'n gwybod bod o'n di o ddim yn text y ffilm a ti'n gweld bod yn agos i'r cychwyn mae'na soldiwr yn delifro pacad o ddillad I tŷ'r commandant a mae'r graig yn agor y pacad a mae hi'n tynnu cot mawr ffyr allan mae'n penderfynu mae hi am cadw hwnna a mae'n rhoid yr gweddill y dillad i'r merched erich sydd yn y tŷ a ti fatha beth sy'n mynd ymlaen a ti'n sylweddoli hwn y dillad mae'r soldiwr sydd wedi cymeriad off y cyrff sydd wedi cyrraedd be os ti'n gwachod y ffilm yna a sgyn ti ddim clem
be di'r ail ryfel byd a'r Holocaust? Dwi'n meddwl... Dwi'n meddwl ni wedi bigo fyny igon o... Fydda be oedd y lle, ond dwi'n meddwl ni wedi hitio yn yr un ffordd. Mae'n un o'r ffilms na lle ti angen gwybod o hanes. Ydwt, dwi'n meddwl. Be sydd hefyd ar y therapist fi'n pwynt hyn allan, ac oedd hwn really just atha, ffuck, nes i'n sylwi hwnna o gwbl. Mae'r fam, y graig, mae hi'n wastad yn symud yn bob un shot. Di hi'n sefyll i llonydd o gwbl. Mae'n symud o gwmpas byth a beinydd. Ti'n gweld pan mae mam hi'n dod i'r camp, mae mam hi'n gofyn cwestiynau y beth sy'n mynd ymlaen ochr arall i'r wal. Be ti'n weld ydy, mae hi fatha'n, whatever, symud ymlaen, a mae'n cario ymlaen symud trwy bod mae'n ffram. Fatha bod hi'n rhedag o roth y gwir o beth sy'n mynd ymlaen. A mwy a mwy mae hyn yn digwydd, a mwy quote-unquote normal maen nhw'n edrych, sydd yn neud nhw mwy monsters, chys maen nhw'n gwybod beth sy'n mynd ymlaen, ond maen nhw just yn cario ymlaen. So mae'n andros, mae'n anhygol o beth. Mae hwnna yn yr Oscars. Ydy. Best International. Best International, ie. Ac eto, dos am byd yn digwydd as such, ond... A slice of life of the Holocaust. Ond wir yn edrych, just yn... Okay, wow. Mae gen ti All of Us Strangers. Mae gen ti... sydd yn... Andrew Scott, Paul Mescal, Claire Foy a Jamie Bell. Cast, ti'n mo, di hwnna'n gret. Ond beth yw gen ti, mae Andrew Scott yn byw ben ei hun mewn fflat mewn bloc newydd sydd yn bron yn hollol wag. Mae o'n loner shut-in when I lie. A mae o'n trio sgwennu screenplay amdan i'r rieni nath marw mewn damwain car pan oedd o'n 12. Un noson mae o'n sylweddoli bod yna un person arall yn byw yn y fflat sef yn y bloc sef Paul Mescal. Mae Paul Mescal dod i ddrws o'n chwil gaib ac yn proposition efo. Mae o'n gyrru ffwr Paul Mescal. Wel, dewis dewr. So, beth sy'n digwydd wedyn ydy, mae o'n mynd i fyny bach o ymchwil amdani deulu fo dwi'n o wedyn. A mae o'n cyfarfod i dad o. Ond i dad o pam oedd Andrew Scott yn 12, pam just gwmpas yn amser just cyn nhw farw. A wedyn mae dad yn dweud, ti'n adra mae dy fam di disgwyl dana chdi. A mae o'n cael sgwrs efo i dad a'i fam o. So mae o'n yn ei 40 yn disgrifio i fywyd o. A mae nhw fatha, gret, ti'n... A mae nhw'n dod i nabod i gilydd eto. A mae o'n andros o beth trippy fatha... Na'n deud mwy amdan y stori, ond o'n i'n beichio crio 3 neu 4 gwaith trwy'r ffilm i gyd. Haid i'n dweud, oedd yn ipyn o beth. Do, nes ti textio ni ar ôl hwnna, ti fel, oedd hwnna'n brofiad? Mae gen ti American Fiction. Mae hyn i gyd yn Oscars-y kind of films. Jeffrey Wright. Sydd mae o'n fatha mae o'n satire ar sort of yr ymatab culture Americanaidd i egweddion efo hiliaeth a balli. Mae o'n ipyn o beth ipyn o Mae'n ddoniol ac yn tragic ac yn bob math o bethau dros y peth i gyd. Mae'n un tamad sydd yn holl... Dyn ni ddim yn spoilers, chos mae'n eitha beth. Mae cymeriad Jeffrey Wright wedi cael ei... wedi sgrifennu llyfr sy'n mynd o mewn sy'n cymryd y pace, basically, ond mae o'n later on yn y ffilm, mae wedi cael ei enwebu fel judge ar panel i pico llyfr. A mae o
sgrifenwr arall di ar un ochr y bwr yn dweud na ddylai hwn ddim ennill. A mae gen ti 3 judge gwyn yr ochr arall. Wel, mae hwn yn llyfr really pwysig. A mae'n dweud, dwi'n meddwl hwn ddylia ennill. Mae'r un o'n nhw yn dweud, mae'n really pwysig yn y dyddiau yma i ni gryndo i lleisiau du. So gen ti'r 3 gwyn yn dweud, mae'r llyfr yma'n gret, mae'r lleisiau du ar ochr arall yn dweud, mae hwn yn shit. A mae'n fatha, mae'r llyfr, ti'n gael sgwennig yn person du yma. So dylen ni. A mae'n just, ti'n gweld lot yn efo, fatha, beth sy'n mynd ymlaen o gwmpas i lle. A mae'n andros o... A mae'n really just... It's a little bit satire ar yr holl beth yna. A'r dwytha sydd ddim yn Oscar nom, ond A Matter of Life and Death. Sydd yn... Ond nath hwnna ddim ennill Best Picture back in the day. O bosib. Powell and Pressburger... David Nivens yn efo. Wan te, da chi'n gwybod fy nheimladau Powell and Pressburger? Ia. A rhaid i fi ddweud, oedd yn andros o ffilm i wylio. Basic premise, mae David Niven yn chwarae captain o Lancaster Bomber sydd ar fi'n crasio ar ôl bod ar bombing raid yn Germany. Mae o'n reitio nôl i headquarters yma siarad i'r ddynas yna dweud, cwrdd y llethyr yma i mam yn chwiorydd. Dwi'n mynd disgwyl dwi'n mynd i fyw, a mae nhw'n disgwyl mewn cariad efo'i gilydd dros y radio, a mae o'n beilio allan. Wedyn, mae hwnna'n gyd mewn technical, a ti'n cytio i'r nefoedd. Mae nhw'n fatha, lle mae o? O'n i'n disgwyl o cyrraedd. A mae hwn i gyd mewn du a gwyn. A wedyn mae David Niven wedyn yn deffro bora wedyn mynd ar lan y môr. Ac eto mewn lliw, a mynd fatha, nes i fyw rhywsut. A mae'n dal i fyny efo'r radio operator, a mae nhw'n disgwyl mewn cariad, efo'n gilydd. A mae'n cytio nôl o'r technicolor byd lle mae ar y ddeiar i fyny i'r nefoedd lle mae gyd yn ddiag yn gwyn, a mae'n andros o mae hi yn visuals arbennig. A be ni'n meddwl, be nath hwnna fi oedd, o gyd ti scenes yn y nefoedd lle oedd y gyd yn ddiag yn gwyn, oedd yn syml, oedd yn hwn, ac doth y trial mae lawr wedyn i'r ddeiar yn y diwedd, ac oedd hiwian mwy saturated, fatha bod nhw wedi dechrau deall mwy am teimladau, fatha. A so oedd y lot o bethau cael ei ddeud trwy'r hiw. A'n un sy'n anhygol lle oedd un o'r messengers o'r nefoedd yn dod i lawr ac yn dweud I missed colour a ti'n cael y transition anhygol ma o'r du a gwyn i'r lliw a yr rhosyn yma mae'n toddi mewn i gilydd a mae'n edrych yn anhygol. Wirioneddol i chi, mae'r Powell and Pressburgers i gyd ar ITVX. Please neidiwch fyw. Nes i wylio ni fan hyn The 49th Parallel sydd yn fel ffilm nhw'n gyrf wartime ffilm Canada. Mae na bach o issues colonialism, accidentally doing a colonialism yn efo o'i amser ond The Red Shoes a dwi'n really licio Black Narcissus. Mae Black Narcissus eto of its time yn anffodus ond just ffilms portreadu. Mae na emotion, hyd yn oed maen nhw mewn ffordd melodramatic iawn di gymharu fo stuff da ni'n ymlaen, ond maen nhw'n portreadu emotions a psycholeg a cariad a pob beth mewn ffordd mor arbennig. Mae'r technegaeth yn y ffilmiau anhygol mae'n wirioneddol yn gret. So mae Bryn Films da ni di dod i diwedd y Bryn Films? Dyna fo, that's it, ti'n good. Yes, be amdan ti? Quick ones gan fod Bryn di cymryd Nw'n i whole section, dyna be mae chapter markers da. Iawn, na i roi chapter markers am y tro gyntaf, na i roi chapter markers yn yr darn argymell iawn gyfer Bryn.
a wedyn ni. So, mae gynna i 3, un teledu, un ffilm a un app. Let's go. So, series, dwi cwpl o benodau ffwrdd wrth gorffan ar Netflix ydi One Day. Pa'n di hwnna? Da chi di weld o? Na. Dwi'n yn cofio pwy di'r actorion, ond y premise ydi fod o'n cychwyn yn rhywbeth fydda 1988, rhywbeth fydda yn Edinburgh, a mae'r ddau berson ma'n graddio ac mae'n barti mawr yn y nos, maen nhw'n cyfarfod. Like a kind of genre ma Saltburn o fel posh bobl a bobl tlawd i gyd yn mynd i coleg o fe gilydd a sut mae bywydau gyd yn wahanol. Sort of genre ma. Oherwydd mae hi yn dod o gefndir eitha normal, working class. A mae o'n dod o gefndir middle upper class. There we go. Ac wedyn, so mae bob un pennod yn gorffennaf y 15fed, ond blwyddyn ar wahân. So ti'n dechrau, dwi eitha siwr na 88 dio, a wedyn ti'n mynd bob blwyddyn wedyn, lle ma nhw ar y blwyddyn yna, ar hyd yr oes, a dwi wedi cyrraedd fyny i 96 erbyn hyn, a mae wedi cael ei wneud mor dda, mae'r actio'n dda yn y ffordd, mae nhw yn sticio ni cymeriad ac yn ti'n chi coelio yn nhw yn y ffordd maen nhw'n actio, fod nhw y ffordd maen nhw, ac mae'r newid rhwng y blynyddoedd efo'r sets a'r props a'r music a be maen nhw wisgo yn wych ac yn really mynd â chdi nôl mewn amser ac yn eich di deimlo fatha, oh my god, ti'n cofio hwnna? So weithiau dwi'n ponsio fo a just edrych ar y props gyda nhw'n y cefndir. Just, mae o'n, mae nhw i fi'n bach yn hyn na fi yn ôl y stori. Ond dy gyfnod di ydi o. Mewn ffordd, nes i raddio o coleg o leia 11 blwyddyn ar ôl nhw, ond dwi'n cofio bob dim oedd nhw'n mynd trwy, ond mae'r stori, y perthynas rhwng y ddau berson ma ydi o, ac sut maen nhw'n ymdopi efo'r byd a tyfu fyny mewn ffordd. So dwi wedi cyrraedd y pwynt lle maen nhw'n 32, ac dwi edrych ymlaen i weld sut mae'n gorffod. Mae yna gymaint o penodau dal i fynd, dwi'n meddwl. Ond Apple TV Plus eto, di hwn? Netflix, dio. Netflix, mae'n werth i weld. A wedyn, y ffilm ydi Nimona. Mae hwnna fyny am Oscar. Nimona. Best Animated Feature. Ac mi oedd o'n sioc i fi. Dwi teimlo fatha dwi angen wylio fe eto. Bryn, wyt ti wedi wylio fe? Mae hwn am ddim ar Netflix ar y funud. Yna am ddim ar YouTube. Os da chi'n meddwl Netflix, mae ar YouTube. Am dan be os fysa chi'n tyfu fyny'n byd Robin Hood. Ac wedyn fod pethau ddim really di datblygu a da chi'n modern day. Ie. So mae hwn... Mae hwn yn neud o well. Oh my god, mae mor dda. So basically, ti efo medieval times, ond mae pawb efo cleddyf, phones, screens. Yeah. Ond maen nhw gyd yn gwisgo sexy armor. Yeah. So, ond mae o'n stori am... Hunaniaeth, cyfeillgarwch, cariad, beth sy'n right, hiliaeth. Derbyn wahaniaeth rhwng bobl. Dwi'n teimlo mae o'n gallu, especially os wyt ti'n person ifanc trans, mae'n hel o ffilm i wylio o ran pwy mae hi'n transformio a mae'n cael ei gwrthod am y transformation yma bo hi'n special. Mae werth i wylio mwy na unwaith. A mae'r soundtrack yn awesome. Dwi wedi gwrando ar y soundtrack ar Apple Music mwy na unwaith. Mae o'n gret a mae ffitio fewn i'r ffilm yn wych. A wedyn yr app dwi
dwi wedi defnyddio mwyaf yn y mis dwytha ydy Arc Search. Croeso i fyd Arc. Sioned wedi bod yn sôn am browser Arc ers amser maith, a dwi wedi dechrau defnyddio hwnna fatha prif browser fi yn gwaith. So dwi'n trio cael ei fewn i hwnna, fforsio'n hyn, dwi'n mynd i ddefnyddio hwnna weld os dwi'n gwella bethau. Ond mae Arc Search ar yr iPhone, a dwi'n meddwl, ydy ar Android ysa? Dwi'n siŵr. Ond mae hwnna'n game changer. Mae o'n superb. Am fod, faint o weithiau ti'n penderfynu teipio rhywbeth i fewn i Google neu be bynnag browser question dio really. A question thing. Tell me about the significance of Robin Hood in Nottingham. A wedyn, be mae'n neud ydy creu tudalen i chdi efo'r gwybodaeth. Mae o'n sgripio off lot o wefan eraill. Mae'n reid y reference points i chdi yn deud, AI GPT ydi o, ond mae o'n pigo allan y pethau significant i be ti di ofyn wrtho fo, a wedyn mae'n reid y reference i chdi os ti eisiau clicio drwad a darllen mwy amdano fo, ond mae'n reid o mewn fformat really hawdd i darllen a digestio, ac mae'n ffordd mor hawdd i just hwnna di be dwi eisiau Siri wneud. Hwnna di be dwi eisiau Siri wneud. A dwi'n meddwl wneud Apple dysgu lot o'r wrth nhw, os nad prynu nhw. Mae o di cael ei ddylunio'n dda, mae o'n gweithio'n dda. Dwi'n cytuno, mae Arc ydi prif browser dwi'n iwsio. Dwi'n iwsio fe hefo Ecosia, achos bod fi'n trio helpu allan pan dwi'n hwnna. Dwi ddim yn iwsio'r AI stuff sydd o fewn Arc lot, so dwi ddim wedi ffeindio fo mega helpful. Ond, fel ti'n dweud, mae Arc... dwi dal yn trio ffeindio'r feature, apparently, yn y browser ar y Mac, mae'r y bwtwm browse for me ar gael yna fo, ond oherwydd dwi'n gweithio. Ddim efo amser. Dwi wedi gweld, dwi wedi cael amser i chwilio sut dwi'n actually trigro browse for me bwtwm. Dwi ddim wedi... Mae jyst fel, unwaith bryd dwi'n dweud Command F, hwnna dwi'n meddwl... ti'n siarad am, a neith o just popio fyny fel chat window i ti fel, wyt ti eisiau chwilio yn y tudalen yma, neu ti eisiau rhoi syniad i ti o fel... Cool. Anyway, be arall gen ti? That's it? That's it? Brilliant. Dwi'n mynd i absolutely wizio trwy rhain, cos dwi'n credu bod Bryn actively di cwmpa i gysgu'n gornel. Mae'n bechod, mae hi bron yn fori. We can do this. Nas i trio gorfod i fy mab i wylio Star Trek 2009. What's that? Ti'n bod Star Trek, y ffilm, 2009? Chris Pine, Zachary Quinto. Chris Pine, Star Trek? Reit, o'n i'n meddwl dyna enw'r thing, rhyw series newydd. Star Trek Brackets 2009. J.J. Abrams. Ond oedd yn anffodus, oedd gen fo tymheredd o 39 ac oedd o'n trippy ac oedd o just fel... Ac oedd o just eisiau Star Wars. Ddim i fi. Dio ddim fiwn i heina chwaith. Pa Hemsworth oedd yn hwnna? Chris Hemsworth. Oedd very early Chris Hemsworth, dwi'n teimlo. A neu be? Fod dad Chris Pine. A rei ar y cychwyn. Reit ar y cychwyn. Reit ar y cychwyn. Anyway. So, o'n i ôl i hwnna a cofio, mae hwnna'n good film. Achos mi oedd yna, dwi'n gwachod cyfres ar YouTube o'r enw Therapist, Cinema Therapy. Dwi'n gwybod ti'n cael recommendation am rhain am Cinema Therapy, ac oedd nhw wedi bod yn mynd trwy fel Healthy Conflict in Star Trek. So mae gennau 2 anime great i watch it. So ar ôl i fy mab gael yr virus fluey thing ma, ges i o wedyn. So o'n i ar y sofa am 3 diwrnod, a nes i wylio 2 anime hefo'r gair bubble yn y title. Un o'n nhw wedi words bubble up like soda pop. Mae amdan o cwtyn sy'n sgwennu haikus. Mae'r celf yn amazing. So mae'n cwbl o flynyddoedd oed. Mi'n cael sa ti'n enjoy hwn, yes. Mae'r lliwiau, defnydd y liw yn efo, yn really... Mae o fel atgofion ti o'r ha pan wyt ti'n teenager. Mae pob peth yn eitha just off bron yn neon, like pastel neons a machlydau hael arbennig. Dim cweit yn y ffordd Spider-Verse lle mae o'n abstract.
Mae yna bits Gwen Stacy yn Across the Spider-Verse lle mae'r pastel neons yn mynd yn abstract iawn a ti'n quite yn gweld y stafell. Mae hwn i gyd yn y ffordd lyflu anime o fod yn realistic, ond mae'r lliwiau i gyd yn popio. Mae'r olach i gymryd y limitless tablet. Ti'n ma be, dwi'n credu bod y byd yn edrych fel words bubble up like soda pop ar ôl limitless tablet. A wedyn un arall ydi Bubble, un arall amdan Disaffected Teens, obviously, it's an anime, beth ti'n ddisgwyl. So Bubble, hwnna, dwi'n credu bod y ddau yma ar Netflix. Mae Netflix yn greit ar gyfer anime, na pan fi dal yn talu amdano fo. Ond mae hwn yn superpower hein ydi parkour, post-apocalyptic, flooded parkour, Tokyo, fantasy, Kevin Costner. Huge, kind of thing. Dim quite yn hwnna. Mae'n y cychod yna fo. Mae o fel... bron y bod Makoto Shinkai-esque fel Weathering With You neu fel Suzume. Dim quite mor dda rhaina. Dwi'n siŵr pwy di'r cyfarwyddwr. Ond good watch. Eto i teens yn ifanc yn eich cartrefi chi. Fi'n goffa gwatcher rhain basically a wedyn dwi'n trio perswadio plant i watcher nhw yn lle fucking YouTube. So, Harris Bomberguy, H-Bomberguy plagiarism video, dwi'n cofio nes i siarad amdano hwnna. Massive YouTube reckoning. H-Bomberguy, mae'n rhyddhau fideo falle bob blwyddyn. A oedd hon yn 2 awr. Dwi'n eitha hyderus bod ni wedi siarad amdano fo, ond o'n i just isio really... i unrhyw un... Be oedd yna fo? So, H-Bomberguy di enw'r... H-Bomber Guy. Dyna wneud andros o darlith ar plagiarism ar YouTube. So nath o cychwyn fel sut mae plagiarism yn gyffredinol yn gweithio, a wedyn plot twist, hanner ffordd drwodd, nath o basically dechrau absolutely shredio yr YouTube yma o'r James Summerton am basically dwy'n ei holl gynnwys. Oedd y boi yma yn reicio fewn pres ar Patreon, oedd o'n lletio fyny, ond oedd o hefyd yn creator hoiw, so oedd o'n creator ar gyfer y cymuned LGBTQ, ac oedd o just yn cymryd mantes o creators eraill a basically hwfro fyny cynnwys nhw mewn a just newid o just digon fel bod o ddim ac mae Harris beth yna fo, Harry Brewis dwi'n credu di enw'r y YouTuber dwi'n gobeithio bod fi wedi cael hwnna'n iawn ac oedd o di basically creepo trwy just misoedd oedd o dyn ni misoedd ymchwil real investigative journalism ond y ffordd mae o'n, wrth gwrs, y ffordd mae o'n rhoi allan ydy, mae'n rhoi allan mewn hilarious YouTube, like absolute campwaith. So dwi'n siŵr bod pawb sy'n probably'n gwrando ar y show yma, di watch do, ond mae'n gret. A dyna ni, nes i fenthyg e-lyfr llafar Cymraeg. Un o'r unig rai o'n i'n gallu ffindio 5 diwrnod a priodas gan Marlyn Samuel, falle? Dwi'n meddwl, ond oedd yn really nice gweld e-books, audiobooks Cymraeg yn dod fyny ar Borrow Box. Ond dwi'n credu na Cymdeithas y Deillion Gwynedd sy'n neud o, so does na ddim fel cefnogaeth i wneud mwy o'n nhw. Dwi'n credu na just ar gyfer accessibility di o'n hytrach na ar gyfer audiobooks Cymraeg. Ond os rwy'n eisiau fi ddarllen audiobook nhw, na i totally neud. Fucking lyfio audiobooks. A dyna ni, mae di bod yn record-breaking o sioe. Yes! Just nodyn arall o beth dwi'n cofio. Mae heddiw y diwrnod lle mae Netflix wedi rhyddhau Avatar The Last Airbender series premiere. Ag y review gan y mab sydd yn caru yr anime ydy 3 out of 10. Siom. Ydy'r anime ar gael ar Netflix? OK, da ni angen watched hwnna ta. Fel teulu. A ma Cora... Legend of Cora. Legend of Cora yn werth i weld. Nas i hefyd dweud, dwi'n gobeithio erbyn mis nesa, fyddwn ni'n neu fydda i Elia di gwachod The Way, dwi'n meddwl,
cyfres 3 darn mae Michael Sheen di ffilmio yn Port Talbot sydd yn cool, epic, hunaniaeth Cymraeg stuff. Dwi'n gwybod completely bod ni di osgoi siarad amdano fo, ond yr unig reswm dyn ni'n osgoi siarad amdano fo achos bod ni wedi gwachod o to. Y peth od iawn ydy fod dos na'n ffilm gyn Martin Sheen o'r enw. Waw, do'n i ddim yn gwybod hynna. Ydy hwnna am annibyniaeth o gwbl? Could be. Amdano fo mynd yn ôl, cerdded y trail ma yn Sbaen, oherwydd fod Emilia Estevez fab wedi marw ar y trail neu rhywbeth fel. Eitha siwr, dyna di yno fo. Wff. Oce, ond nhw'n i trio gwachod hwnna a trio wneud bach mwy ar y fyw yma, achos mae YouTube channel Wales in the Movies wedi wneud fel fideo really byr amdano fo, ond dwi'n teimlo gallen ni. Wales watching. Bryn, please watch fo, when llyn ni trafod ar y show, okay? It is in the English language. Ydy, ti ddim yn... mae Bryn yn flin ac yn cysglyd. Mae fel toddler bach. Rei, mae bron yn fori. Na ni'n mynd i ddeu tath a chi. Diolch o galon i chi gyd yn brando mor bell a hyn. Unrhyw un yn chi sydd ar ôl, diolch i chi am eich cefnogaeth. Diolch am sticio hefo ni. Mi welwn i chi mis nesa. Mae mis Chwefror wedi bod yn fach. Beth am i ni edrych ymlaen am mis Mawrth mawr. Ond am rwan neu ddeud nos dag yn Bryn? Nos dawch. Mo di mynd i gysgu'n barod. Nos dag yn Iest? Buenas noches. Nos dag yn y Visions. Dwi off i... Oh, waw, dys gynnau ddim clever comeback ar diwedd y sioe yma. Mae hi'n hwyr. Anwyl wrandawyr. Welwn ni chi tro nesa. Gyda ni gyd. Ta-ra! Ta-ra! Ta-ra!